Ia, i lau maimoaga ma lau faafofoga Samoa i lenei vaega o le aso, o lea foi ua taumafai mai lau fale ualese o le siufofoga o le taeao fou e soosoo ula pea ma faaauauina lana tautua masani aua la outou fita faafogafoga ma oe le atunuu pele Samoa. O le lalolagi o taape i ai la outou sailigamalo, ua avea ia atunuu ma atunuu tou te faimalo i ai, ia ma afifio ma papaaao ai, o lea lava ua tatou fesootai i luga o le upega tafailagi talu le malosi o le tekonolosi. Ua afua ai ona outou mafuta mamao mai a o matou tautua atu i lenei atunuu o Amerika i Long Beach i LA nei. Ae alo mai, o le a o tatou mafuta atu o outou auauna masani, o le Afioga i le Faatonu, o le o lo o avea ma inisinia o le tatou polokalame i lenei aso, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Faafetai Liosua. Ia ma la outou auauna masani mo le polokalame o le Saafi o le Faioa i le auaunaga o le siufofoga o le taeao fou o soifuaina. Alo maia, o le a tatou mafuta atu ia i lenei aso i le faaauauina o le tautua lea. Ia ae se i fai se tatou lotu. Tatou aga muamua lava e faafoi le viiga o le Atua, ia ona o tatou liliu ai lea ia i polokalame e pei ona o tatou masani ai. Se viiga o le Atua o le a tatou pepese ai, ia ona ou faia lea o le tatou tatalo. Tatou tapuai le Atua. Amen. Ou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matuatua paia e. Fiafia faiae lava o matou loto e vivii i lau afio. Auā o lau afio lava na e faia le taulaga tutasi e ola ai i matou. O le maliu o lou alo, o le maliu lava lea ua ola ai i matou uma lava. O lona toe tu manumalo mai, o le atoaga lea o le faaolataga mo i matou. Faafetai, faafetai tele le Atua. E anoanoai lava vaega o le matou ola e ao ona o matou faafetaia ai lau pule faasoifua. O lau pule alofa i lo matou ola ua aulia mai ai lenei aso. O lo matou malosi i la le tino. Fai ona o matou fegaioiai ai e faatino a matou feau, mea e mananao i ai o matou loto. Aemaise foi o au meaalofa i la le mafaufau le Alii e. Matou te mafaufau totoa ai ma goto ifo i o matou loto le moni o le alofa o lau afio iā i matou. Faafetai. E paga lava lea, o i matou lava o le fanau a tagata o le foto o le agamasese. Leai lava se tonu ma se atoatoa i o matou ola. Matou te paʻū māulalo lava ona o lo matou nanau atu i faaosoosoga atua ese i o matou ola. Ai oia i le loto faamāulalo. Talia mai la matou faafetai. E le gata i lea, o la matou faatoesega le Atua i lau afio. Alofa faamagalo i matou. A ua e silafia la matou auaunaga nei, o le mafuta mai foi au tagata le Alii e mai itu eseese o le lalolagi seia o matou saili pea au meaalofa i la le mafaufau matou te fetufaai ai i oa e te aumai ia i matou e ala i manatu ma upu. Ia ma seia o matou finauina lava le amiotonu o lau Tulafono, auā e avea lea ma faleaoga i o matou ola, ina ia o matou mautū atu ai pea i le finagalo paia o lau afio i mea e te manatu e ola ai i matou, e le o le ola i le tino, a o le ola i la le agaga. Faatasi mai, ma ia e fesoasoani mai le Atua e atoatoa ai sa matou auaunaga i lenei aso. A o lau afio lava, ia, e foi atu i ai le viiga. Ia o le matou tatalo lea ma le olega, ina ia e alofa le Atua, ma ia e faafofogaina mai. Ona o Keriso Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. mautu i lagia le tatou faapolo foi ma le faasagi ae se i o tatou vivii i le Atua, ia aua lana pule faasoifua i lou soifua a o le ola foi o lenei auaunaga. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo ma o matou ofo alofa atu i lo outou paia Samoa, paia lava e le popo i sa matou upu, paia lava mai le vavau, ia e le toe autalatalaina, aua e tumau lava seia oo lava i le faavavau. Ae tau lava ina o matou pai i le si'a a le Tuiatua, ia e faigata lau faafofoga tapuai. Ua matou faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. E i ai le manatu maualuga e afaitasi i lou finagalo ma so matou loto, o le aao leoleo ma le aao taitai o lo tatou Atua i la tatou folauga, mai lava i lena vaiaso ua mavae atu, a ua tatou toe tu ma tilotilo mafaufau i ai i tapenaga o le Aso Sa, ioe, mo nai o tatou tinā. Ia, e leai lava se faanenefu o mea uma lava e manatua. Ae a manatu la i ai i lea vevesi o tapenaga ma mea uma lava sa faatino, o lo o aifilofilo ai lava ma puapuaga e ono lepetia ai lo tatou, o tatou faamoemoe. Ia ae peitai ane, ana le seanoa lava lo tatou Atua, tatou te le maua lenei laolao matagofie ua outou faafofoga, outou silasila ma maimoa mai. Ia, ae ou tilotilo atu ma faafoefoe atu la tatou feiloaiga ma le polokalame i lenei aso. O le agaga vivii ae lena i le Atua, aua a manatu i ai, e le i misi lava ia tapenaga ma le vevesi, ia ma ni tulaga e ono vaemanua ai o tatou loto ma o tatou ala, ia, ona o tatou faapea ane ai lea, ua le tonu, ua i ai se sasi i la tatou faaali o tatou amio ma ni manatunatuga o loto, ia, i le silafaga ati a lo tatou Atua. Ia, ae faafetai i lona alofa, faafetai i lona onosai ma le faapalepale, lea ua ia aumaia pea le avanoa e soifua ma ola ai, ia, viia lona alofa ma lona agalelei. Ae alo mai, ia, e pei ona avatu se vaivaiga i le taimi ua mavae, o le tatou polokalame foi lenei e masani ai o le saafi a le faioa. Ia, tatou te manatunatu ai, e le gata o ni mataupu i le lotoifale lava o le tatou aganuu, ia, a o ni nai vaega foi tatou te talatalanoa i ai, ia, i vaega ua lepetia ma manunu ai le toau ofi i lea tu ma lea aga mamalu o le tatou aganuu, ona o mataupu tugā ua aliali mai, ia, i lo tatou ola ma lo outou soifua i lenei vaitau, i faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, e le faagaloina foi ia nai matua tausi o lo o taumatuaina i totonu o aiga, ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E le gata i lea, ia, o le faatalofa ma le faafeiloai atu, ia, i le paia foi o le atunuu, ia, o lo o faaavanoaina pea o outou taimi, ia, e tulituliloa ai lenei auaunaga, ia, ua avea ma uo ma mae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, e faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo ia te outou o lo o mafai ona matou maua atu i luga o le Facebook Live, ia, e tainane foi nisi o lo o i luga o le YouTube, ia, e pei ona masani ai. E faafeiloai ma faatalofa atu i le uso ia Pepine, ia, o lo o faatasi mai i Brisbane i Ausetalia, ia, Evelina Ualika, mafuta mai Indianapolis, Indiana. Matua mamao si ou loa Evelina le mea o lo o i ai. O le a se sou silafia i ai i lena state o lo o i e toatele se community Samoa o lo o i ai. Ia, ae faafetai, faafetai Evelina i lou mafuta mai i lenei aso. E faafeiloai foi ma faatalofa atu ia Kolita Kei Ioane Wendt, o lo o mafuta mai Melepone e Vitoria, Ausetalia. Kaisalina Tamati Tufuga, Mangry Preacher of Kilani, o lo o mafuta mai ai, talofa lava. Ia faapea foi le tapuaiga a le faletua ia Soli, Ulale Sua, talofa lava, malo le galue Soli, ia, tapuai maia ma le manuia. E faapea foi ona faafeiloai atu i le Afioga i le Suafa, paia i Tapaau o le Alataua o lo o mafuta mai lau Afioga Pei, ia talofa lava, ia e moni, aso lua lenei ia te outou, 14, o lea ua 13 ia, aso o le masina, ia, i lona aso gafua i lenei itulagi, ae faafetai tele, ia, i le feiloai mai foi, ia, ma faamanuia e pei ona momoli mai i lau Afioga Pei. E le gata i lea, ia, e faafeiloai ma faatalofa atu ia le Maota o Tumua, Fialii, Fialii, talofa lava, malo le soifua manuia, ia, mafuta mai Brisbane, Australia. Ia, faafetai, faafetai tele lava. Ia, ma nisi foi, ia, pei ona faatoa toai taunuu mai ia le maimoaga ma le mafuta mai a Taylor, talofa lava, malo le soifua manuia, faapea foi Vaa Fereti, talofa. A o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 6, ia, usi mai le faafofoga, pese lenei mo outou e faafeiloai aloaia atu ai lo outou faatasi mai, ia, ma le afio mai o le tamaitai ia Tupou Moeheofo Laumua Manuma, talofa lava. Usi mai la le faafofoga o le pese lenei mo outou. Ta te moe ala e iloi mata o. O lea ua tatonu nei le itula e 6, ia, i le faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia, o lea ua mafuta mai le faletua ia Pula Smith, ia, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, e, o lea e le i mamao tele la outou, na uma atu lo outou aso Sa, aso Lua i nā atunuu o lo o outou afifio ai, ia, a o lea faatoa aso Gafua ia i matou, ia e toe faalautele atu ai ia alofaaga, ia e tainane foi o faamanuiaga ia mo outou tinā. O le fetalaiga ia Mano, ia ua mafuta mai, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, malo le soifua manuia i lau tofa. Ia, o a mai ia lo outou itulagi i Melepone, ia ae faafetai o le mea sili o lea e maua atu, ia le agalelei faasoa o le Atua i le soifua, lea ua tatou feiloai ai i le fiafia. Si o tatou toe tilotilo tasi lava la i le Aso Sa lea. Tatou reflect agai i ai po o a ni manatu. O le a taatia ia tulaga o polokalame a aiga, ekalesia, aua e pei e mamafa i ai ia tapenaga ia. Seasea lava se faiganuu a e a oo ane ia se faautautaga a o se tofa liuliu i tapaau ma aiga, ia aemaise foi le pule mamalu a alii ma faipule faapea ane, ia, Pulenuu, kalai le tatou nuu tatou pokopoko uma i fea, se i faamanatu i le Aso Sa o Tiga i lenei tausaga. E le i tupu lava se mea faapea i Samoa. Ae pei e palasi lava ma pau le mamafa o le faailogaina o aso faapea, ia i polokalame faale-Ekalesia, ia e le gata i lea o totonu o aiga. Ia, malo, malo faafetai Pula, o lea ua faasopolia mulilau o le auaunaga ia le siufofoga o le taeao fou i lenei aso i lau faafeiloai. Ia faapea foi ona faafeiloai atu ia Maa Fereti, talofa lava, malo Vaa, ia, faafetai le faatasi mai, faafetai le feiloai mai. O le lagona la e pei e faapea se manatu e le o le lē amanaia tele o ni tulaga na i ai tapenaga, po o ni meaalofa, o a ni lololo, a o ni manogi, ia, a o ni matagofie sa i ai i tapenaga o taumafa i toonaiga o le Aso Sa o Tinā. O lea ua mafuta mai fale Natapu, ia, mai Brisbane, Ausetalia. Ioe, e fai lava si toatele o outou i Ausetalia lea ua mafuta mai. Faafetai. Ia, ua tatonu le 11 i Brisbane i lenei taimi e pei ona taua e Natapu. E faapea foi ona faafeiloai ia May Avito, ioe, Brisbane lava i Ausetalia o lo o mafuta mai ai o nau faletolu. Ia, toatasi la le sui mai Perth, lea ua i totonu o le tatou polokalame i lenei aso. Faapea foi ona faafeiloai ia Tuna Mai Lei. Emma Jane Lawson o lo o mafuta mai fea. Ia, talofa soifuaina. Mom said talofa. Oh, okay. Sao, sorry. Ia, toe faamanuia tele atu le Aso Sa o Tinā ia te oe le tinā matua, Vaitupu, ia e tainane foi le tamaitai ia Emma. I o le galo ia te au o Iuta e i ai oulua. Ae talofa e faafetai. Faafetai le lagolago mai i le tatou auaunaga. Ioe, ae pei o le lagona e tau tulei atu ai se manatu, po o le a foi so outou finagalo i ai. Aua a fua i ai i le loloto ma le taua, avane lava la upu a le Tusi Paia, tatou o loa ia Solomoga ma aga faakusa, e fai mai e sili le tau o oe tinā nai lo Penina. Ia, ona toe faapea mai foi lea o le tagata pito i poto o le lalolagi, ua faatusaina i se teu fugalaau matagofie. E faalautele la le matagofie lea pei ona manatu i ai Solomona, e le gata o le manaia ma le matagofie o le matala mai o fuga o le laau, ia, ae tosina foi i ai lagona i le nanamu lelei mai ma le manogi. Ioe, o lea ua mafuta mai tausaga fonoti, ia, o lo o faatasi mai i Vaitogi, Amerika Samoa. Wow! Matagofie, o lea ua i ai se sui mai i lo tatou atunuu, ioe, i le tatou polokalame. Faafetai tausaga, ia, alofa tele atu. Hare e te wati se manutafa from Hawaii, oi, Hula Land. O lea ua i totonu sui o le Waikiki. E moni lelei pula. Nai o tatou uso, tuafafine ma tuagane, ia mai Ausetalia. E le asa lava i se aso i lenei auaunaga. Ua le gata foi la i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia ua faapea foi isi fale ualesi o lo o galulue ai nisi tamalii foi o le atunuu. Le Radio Samoa i le polokalame a le Tanoaava e pei ona faatautaia e le Afioga ia Savea, Susuga ia Leiataua, Al Harrington. Ia, ae le gata i lea o le polokalame o le Susuga i le Aoao Fesoasoani ia Tavai, ia ma le auaunaga foi o le fetalaiga ia Seumanu, i na i le fale ualesi o le Radio Samoa i Aukilani. Ia faapea foi ia le fale ualesi o le Blue TV i le faatautaiga e le fetalaiga ia Asiata o le polokalame o le tautai ae. Ioe. Ia ma nisi lava fale ualesi. E matauina lava le lagolago o lo tatou atunuu. O se itu matagofie tele lea. Aua le pito tasi i se fale ualesi ma se auaunaga. Ia ona faapea ane lea ua sili atu pai i Alafai. Ioe, e tatau lava ona otoina mai se aoaoga taua i, ia, i nai a matou foi taumafaiga. Ia le gata foi i lea, ia, o le polokalame a le susuga ia Eti Tui, Eti Taualapini, i le ET Live. Ioe, e matagofie ia. O le agai i ai o tatou tagata, auā a misi atu i inei le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ae laveia mai ia Seumanu ma Kavai ma Leiataua Savea, ia nisi vaega, ia, ae faalamolemole mai e Tui ma Asiata i se taimi. Ioe, momoli atu ai lava le agaga faafetai. E le e loto tetele foi i matou nei e tautua pea ma faamalolosi mai. Leaga o tatou o tagata, e i ai isi taimi e faatutugata ai. Ioe, oo mai le augata, le vaivai. Ia aemaise la, ia o le lea la ua pau atu le malulu i lo outou itulagi Niu Sila. Ia, ae o le vevela la lea ia i matou, ae masalo pe tau lakalaka le vevela o matou i inei i LA i le vevela o se oli pea. O lagona la ia e pei e faaoso vaivai ai le loto. E, ia, gagei foi le polokalame a le leitio. Ia, ae ala la ona faamalosia pea, e naunau e, ia ona o lo outou manatu mai foi. Mea lea e itiiti ai le agaga faafetai, faafetai i lo outou lagolago mai i nai a matou foi auaunaga. Ioe, lea ua mafuta mai ia Puao Leota, ia, from Brisbane, Australia, se i faauta. Faafetai tele lava ia te outou i Australia. Sitete eseese. Ioe. Ia masalo foi kau, toeitiiti taunuu mai le sui mai iina i fea foi, Gold Coast. Ia, le tama o le turisi Samoa. Ia, o lea ua toai taunuu mai le malaga a Carol, Matuauto, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo o Tuu Mulipola, ia mai Sini, Ausetalia. Lea la ua i ai le au New South Wales i totonu o le tatou polokalame nei, faafetai. Ae e pei e tau lilifa se manatu, po o le a se lagona o ia te outou tinā i lo outou aso. E fua la i le manatu maualuga o le tagata silisili ona poto i le lalolagi nei, e pei ona alofagia lona ola ma lona soifua e le Atua. Tatou iloa uma, tama Epelu o Solomona. Lea ua i ai le sui mai Las Vegas, faafeiloai atu ai ia Luatapu Bradford, talofa lava tamaitai. Malo le soifua. Ia, malo fale. Moni lelei, faafetai, faafetai i lea lagona. Malo le le lagolago foi. Ia, e pei i o matou lagona ma o matou manatu, e maualuga tele la outou lagolago mai. E matou te le manatu faaaleale i lea lagolago. E matou te le faatauagavale i lo outou lagolago mai. Moni lelei saunoaga fale. Faafetai, faafetai tele. Ioe. Ia tatou toe foi mai la i le tatou mataupu. Ioe. A tau le penina, e le faigofie le sueina. Ioe, e faigata ona saili. Leaga e tofu i le moana loloto, sailiga o ia mea. E le o se... E le faatusatusalia foi i le tau i le maketi i nei ona po. Tou silafia uma lava le taugata o lea. Ae fai mai e a Solomona? E sili ai le taugata o outou tinā. A tatou tuutuu ane foi la i fugalaau, e lei e liligi le afu i le totoina ma le galueaiina, e faapelepele ona toto seia oo i lona tuputupu ae, e matua maeleelega aao o le tagata, aemaise lava i lo outou itupa tinā. Ioe, seia oo lava ina fuga mai, faatusaina i ai. Ae le gata i lea, fai mai Solomona, ua faatusaina foi outou i le vaa lau, le vaa oloa. Ia, e tatou te manatuaina ia, a ua tatou vaai nei i se sitima foi lea lau container. Tatou te ofo i si nei lava tamai, e le atoa se 4 inisi le tele o le mea lena pei se vae. E tu ai le isi container i luga o le isi container ona mimilo lea, faatasi ai ma le maneta lena e sila ai. Ia, ae fatufatu tai 6 tai 7 i luga o vaa tetele e lau ai. E le faigofie le galuega a lea mea o le vaa oloa. Ae a tatou tilotilo la i le vaaiga faaletino i le vaa, ia e tele lava ni upu, a o tua atu la i le loloto o aoaoga ma manatu o Solomona, ae leai e le itiiti se tatou tilotilo faaleagaga i ai. A ua faatusa i ai outou. O le a la se outou fua i ai? Ioe. Ou te le iloa uma po o a uiga o tinā eseese o le soifuaga, aemaise lava tinā o lo o i luga o le tatou polokalame. Ia, ae se i o tatou aumaia la tinā ia e faatupu. e faanoanoa foi le agaga aua e le i mamao atu nei lava ona o tatou faalogoina ua ave i le faamasinoga ua faanofosala i Tanumalala nisi o tinā. A o tinā, le fai mai e sili le kau i pegiga. O le taugata la lea o le lima tagovale i tupe a fale faigaluega, aemaise o tupe a tagata na tuuina atu latou te tausia lelei ma faafaigaluegaina i totonu o faletupe sa o latou galulue ai. Ia, se i faauka la i amio a ia tinā. A o le tapenaga la o le Aso Sa, ia atonu o faafogafoga mai ia tinā, o le a sou manatu i ai? Aemaise la le tinā foi o le lafi i tua o le fake page. Ma tāuai mai upu le manogi lelei o le soifuaga nei. E se i o tatou mafaufau i ai. Ia. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le sui mai Wellington i Niu Sila, Staisia Hafani Tafaese, malo lava le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Paniani Mauga o Tega. Faatalofa i le agaga faaaloalo ia i le faatasi mai o Caroline Achong, ia tainane foi o Luma Pauli, malo le soifua manuia. Ia, pei ona talanoa atu Paniani, ona o le polokalame o lo o faatautaia o le polokalame faaleaganuu. E tasi lava le gagana e faaaogaina e polokalame faaleaganuu a lenei auaunaga i le tautua faaauau ma le auaunaga soifuaina. Ioe, faamalulu atu ai la, ia, ona o le polokalame a le Saafiafi Faioa e tasi lava le gagana e faaaogaina ai. O le a ou le faaaogaina ai lou finagalo, ae faafetai le faatasi mai. Faafeiloai atu ia Selau Tuimauga, malo le soifua manuia, mafuta mai Townsville, Australia. O le finagalo o Pula Smith, o tinā ia ua nofo sala, ua sili atu le tupe gaoi nai lo le mataga ma lona faalumaluma lea ua oo i ai. Moni lelei. Tatou aumaia la le upu a Solomona o le teu fogalaau matagofie i totonu o aiga. A o lea la e gaoi le teu fogalaau o le aiga. Ioe. O le a sa outou finagalo i ai i lea foi tamaitai e avaavau mai i le polokalame foi lea i Niu Sila. Ioe. A i Australia. Se teu fogalaau po o se teu a. O se teu lea ituaiga tinā faapea. Ia, aemaise lava nisi tinā foi lea o lo o i totonu o ni faalapotopotoga, a fealoai ma fesagai foi lea, o foliga ia o le matuai agelu lava, o le matuai tinā lava e taugata atu i Penina, ia lana amio i luma. Ae pei e foliga mai e ala ona auai i ni faalapotopotoga o ni faigamea ona o ni lamalama-masei i nisi e le o fiafia i nisi tinā. Ia ona taape loa lea, ioe. Ia e moni ai le tala a nisi toeaiina, a sogi mai ia ka ika e soo ka foliga o kisikisi ma sogisogi i ai. Ae u mai loa loka pakua ku ai le ko'i mulifao. Ioe. E faapea mai le finagalo o le tinā ia Puao Leota. Ia, ne i te i ua sese ta ita, o se tinā, sorry. Ia, ae afai o se tinā, ia, talosia ae sao. Fai mai Puao, a ua masani lava le tinā sa ola mai ai ia, o lena e lima tagovale, toe gutuvale, o si oʻu manatu. Ia, e moni lelei. E le mafai ona sese lea manatu. Le lava le aoaoga Carol ma, mau matua uto, moni lelei. O le tele ia o lagona ma manatu tatou te toe reflect ai agai i tua le. O le masau mai ia ma le ofu paepae, ae fai na auai i practice a le mafutaga a tinā i ni faaevagelia, o ni pese, mo le faamatagofieina lava o le aso sa tupito mo outou. E ese lava le paepae sinasina o le ofu, a o le loto o lo o tumu i mea faaletonu. E faapea mai le finagalo o le Alii o le Maota o Tumua, o isi ngā ki ngā au makua ki ale le isi ma lona malo, malo le matua, le Maota, faafetai. Rhonda Wright, talofa, malo le soifua manuia. Watching, ia, o lo o matamata mai City of Sales. Pula Smith, o lona uiga e le i tago lava lena tinā i se teu fugalaau manaia. Ua na o fagu fugafuga. Au ia ua i kafi ola. Ia pe a iloa foi le mea o le fugafuga. Tupai Tusi Upu, talofa lava, malo le soifua manuia. O le teu ua tumu i le tiapolo, ua le mafai na tea ese ai. O tuaiga laau foi lea e le atoa se itula e matala mai ai lona fuga, ae magumagu i le vevela o le tiapolo la e nofonofo ai. Tatou mafaufau i ai. Talofa e, afai o pulu naunauina loto o nai tamaiti e sefesefe nai a latou seleni e faatau ai ni a latou meaalofa. Ia, ou te manatu foi, talofa i nei alualu toto, nei fanau. Talosia ae le finagalo alofa o le Atua ae avea ma tagata matutua nai nei fanau, aua ne i ai se isi e mulimuli i ala o le tinā, pe a i ai se tinā faapea. Tatou te talanoa lava le tatou mafutaga masani i nei, ia, ona ua o tatou manino i uiga o tinā ia. E fai lau tala o tinā ia i totonu o le Maota Fono o le Palemene. Se tatou aumai lava le faamasinoga foi lea o le 10%. Le aso lava na faatautō ai. Oka oka ai. Le matagofie o le tilotilo atu i le feofaofotai o lagona. Fusi ako e le isi le isi, ia feasogi, tutū faatasi mai i le tapuega o ata, sole, e le i atoa se fa masina ae ave i le faamasinoga, ui kafi ola e. O le a se manatu i ia lagona faatinā? E faafeiloai atu ia Nelson Tamapua, ia, mafuta mai Sogi, a Leone Amerika Samoa. Faafetai ua toalua nisi mai lo tatou atunuu, Amerika Samoa. Paniani Maugaotega, o se tulaga le tāua o le vavae esea ma faapaia ai lenei aso tausaga taitasi mo tinā, ona o latou tuaa fai ai mea sili atu tamā fanau faatusa i ai le taulaga tinā aiga ma atunuu. Tulaga le tāua o le vavae esea ma faapaia ai lenei. Ioe, e pei o le tau poepoe atu le uiga o le finagalo o Paniani. Ona o le tāua tele o tinā, ua pei ua faapitoa ai lava le vavae ese o lo, o le faapitoaina o lo latou aso sa. Ioe, ae aliali mai ai la ituaiga amioga fusi ia Luka, Iuta, okay. Ioe, o le fusi lena a Iuka. E pei e manatu i ai tulaga ia. O lo o i totonu faatasi ma nutimea faatasi i se faalapotopotoga, ae uma le fusi, uma le sogi, ae ku ai le au ma le ko'i mulifao i le pakua. Se faautala i. Ae a, a o tinā. Sa i ai lava le manatu o le a le tupu ia. Ae ona o lo tatou iloa i lo outou silafia o mea uma o lo o aliali ma tutupu mai nei aso, e tele lava le taula la e taula i tua o nei mea uma. O i ina le e faatonutonuina mai ai uma mea uma. Ae sa tatau foi ona filiga le manatu ma le mafaufau o ituaiga tinā faapea, o ai le aliali? O aliali le o lo o faaosooso mai? O aliali oe Satani? Sa tatau lava ona atamamai ai manatu ia. Caroline Achong, o ka ko le makagā o le gagana a le fafine lea i Sini. E kaugofo la ka magava i kemi uma e kaukala mai ai. Ae koe vivii mai lava e ia, o ia o le taupou ai nuu e fai lana afioga ma le feagai ai ma isi. Ia, e le afaina. E ilogofie lava Carol ia, ia uiga o mea uma lava o le tagata e le pa'i, e le sogi, e le taitai ona oo i ai. Ia e alu lava ia ma vivii ia. Tatou tilotilo i aga a le manu lea o le tulī. E le le alu tulī ma toe vivii ona vae. Ia, ua tatou iloa uma ia, ia foliga o lea manu o le tulī. Ioe. O lo o faapea mai lua tapu, o ni tinā e le faia i latou ma ni faataitaiga mo latou fanau. Ioe. E faanoanoa tele i ia tulaga. E ese le taua o lo outou aso sa. JJ John, talofa lava. Malo le soifua manuia. Ia, mafuta mai Sini, Australia. Marafilo, Kaifo Alesana, ia, from Papakura i Aukilani i Saute. Ia, malo faafetai tele lava. E faanoanoa la i ituaiga tinā faapea. Ae e le mafai ona o tatou tuipalaina pea faapea seia faavavau. Paniani o lo o faapea mai, pe ana leai le tinā, ua na o Atamu. Manu, manu vaefa, manu fetolofi, sami, timu vai ma le Atua foafoa. Ia, e manaia foi le vaega lea ua toe, toe ave i ai e Paniani tatou. Ave a, ave a i le amataga. Foafoaina o mea uma o le lalolagi. Ia ua tatou maua le tala fatu i ai o tatou lagona faalautele o tatou manatu ina ua uma ona faia o Atamu. Ia ua silasila atu le Atua e ui lava ina ua lelei i lana silasila, ia ae na i ai lava lona lagona e le i atoa, e tatau lava ona i ai se fesoasoani. Ioe. O le manaia la ia o le upu lea, le finagalo lea o le Atua na ala ai ona fai le tinā. Tulou foi la outou faafofoga mai tinā. Ia aua foi la ne i galo ia te outou. E le o se finagalo ma se loto o Paniani po o Soifuaina po o se isi lava. E sao au Paniani. E le o sou finagalo, e le o sou loto foi. Na fai ai Eva. E leai, o le finagalo paia lava o le Atua. Ua kilokilo atu, silasila atu le Atua, a e leai e le, e le fetaui le kūkū toatasi mai na o le tama lea. E tatau lava ona i ai sana fesoasoani. Ia, toe fai atu lea o Tamu, sau, ia faamoe. Moe ai le moegase. ia ae toe aveese mai e le Atua lona ivi asoaso. E ese le mamana, e ese le matautia o lo tatou Atua o lo o tatou talitonu ma ifo nei ai. Fau ai Eva. O le fesoasoani mo Atamu. O le uluai ulugalii o le lagi, a o le lalolagi. E pei o le finagalo o le Atua. Ua i ai Eva e fesoasoani mo Atamu. E ui lava la ina ua faalautele le faleie lea o le finagalo o le Atua e i tatou o tagata, ua i ai le avanoa e masii ai le taumafai a le tinā, ina ne i faapea ai la le tinā ua faatusatusa o ia ia maualuga ane nai lo le tamā. E leai, o lea ua o tatou aiā tutusa i nei. Aisea? Leaga o tatou uma na fai e le Atua. E le aoga foi la ona tāmamau manatu o le itupa o alii po o tane, e leai e le tatau ona sili ifo le tiga iā ia leaga o ia o le fesoasoani. E tele foi lava le faalauteleina o le upu lena o le fesoasoani. E le gata o le fesoasoani i totonu o le lotoifale faleaiga, ia a o le fesoasoani foi i lagona ma manatu e tulei ai pe a galulue faatasi i ni leaga o le a le tutusa uma. Ioe. O lo o faapea mai Pula Smith, o tinā nei e faapea o latou uiga, o lo o mulimuli i se faatonuga mai se tagata ua faatuatuaina e o latou mafaufau. Ua faiaina lona mafaufau i se mea e tauleleia, e tauleleia ai, ae ua sili atu le faatinoina o uiga faaletonu ma le inosia. O le isi lava vaega e tatou te tuuina i ina pula ma le faafofogaaga a le atunuu, ua leai lava se eseesega o ia ma le tamai kenikiki. Ua toe tene itiiti lona olaga ma lona soifua. O le a le mafuaaga o lea lagona soifuaina? Leaga o la ua faatonutonu mai e le isi tagata. Ioe. Vaeane lava le faafofoga, e tai, tai pei ia o le faatonuga foi lea a le toeaina ma le loomatua i tamaiti. E, o i fafo e, ioe, o i fafo o mai ai momoe. Ia ua iloa uma le mafuaaga e ala ai ona o i fafo. O aso na e leai ni toilets i totonu o fale o aiga o le tatou atunuu. E ku mamao mai lalo o koko le fale fai pisinisi. Ia ona faapena lea o le faatonuga o, ia tatou ola uma mai, e, tsk, tsk, ai ngala momoe a le, o i fafo, o i fafo mai e momoe. Ua leai lava la se eseesega ma tinā na e faapena. Lea e lafilafi mai tua le latou tama peki lele e faaosooso mai. Ia, ua faatau lo latou tofa, ua faatau o latou aiā e mafaufau loloto, mafaufau manino, mafaufau atamai ai ia le tagata ia a ua fai mea uma i lalo o le faatonuga. Ua pei lava o tamai teineiti. Ioe. Talofa fam, e le gata i lea o le faafeiloai ma le faatalofa iā Isaia Leala. Ioe, faafetai. Wililata Akelipa, faafeiloai ma faatalofa atu. O le finagalo o Emma, manaia le faasoa, fea, fiafia mama e faalogologo. Pau le mea sili o se tinā e loto maualalo ma tuu atu i le Atua ona vaivaiga. Faafetai. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Faamae Taua Iuliano, mafuta mai i Ausetalia, Ruta Tauane, ailoga e tatau ona alu le fafine lena i Sini i se faamanatuina o se aso sa o tinā, leaga o le aso e faatauaina ai tinā a le ae le taua lea tinā lona tagata. Talofa e i sina, i si ana fanau, pe afai e i ai sana fanau. Ioe, moni lelei. Ia ailoga na lotu lea tinā i le aso sa o tinā. Po faapei lana fealuai. E leaga foi e le o tagata uma e lagolagoina la latou vaega o lo o minko ai. Ua ulagia le tofa i le ala. Malo faafetai fam. Lau tala tukuma, talofa lava, tusa gasologa. Malo faafetai Nelson i lou finagalo. Faafetai. E faafeiloai i le agaga faaaloalo i le fetalaiga ia Matafao Ratami Fatilua. Malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lena e maua le soifua. Ia tatou mafuta ai foi i lenei aso gafua ina ua mavae le aso sa o Tina. Faafetai le faatasi mai, brother. Faapea foi ona faafeiloai ia Fuarosa Papalii Maiava Eliota Nick Paula. Talofa, talofa lava. Malo, malo le soifua. 35 minute te ai nei le itula e 6. Vaega na e ao ona o tatou manatu i ai. Mo i tatou foi la ia o tinā tatou te mafuta pea. Faamata o le a se lui na e maua i lo outou Aso Sa na mavae atu nei? O le a se lesona na faleaoga ai lou finagalo i le agalelei o le fanau, ina ua tali atu le fanau, e ui lava, e ui lava ua na o ni nai meaalofa e faatino ai lo latou alofa naunautai ia atu, ma faaleoina ai lo latou loto faafetai ma le faamalieina o latou lagona, ma talitonuina ai le mafatia o le loto naunau alofa ia te outou tinā na tausia ai i latou. O le a sou lagona i le taimi na aua'i atu ai ma gasolo atu ai nai ou alo e molimoli atu ni nai meaalofa, tuu atu i lou ao ia se ula. O gafea na gata mai ai le lautele, le loloto o se lesona na tupu ae i lou loto? E tatau lava ona aua ne i māmā i finagalo o tinā i ia vaega. Talosia a o maua ai se isi suiga o le faatinoina o le alofa lea faatinā, o le naunautaiga faatinā lea o lo o ia te oe i le taimi ae e le i oo i lo outou Aso Sa. Le a lava le maualuga, le a lava le lautele, le malosi o se lagona atiae faatinā lelei sa ia te oe, faamata na e maua se isi lesona e toe faalautele ai le tulaga lea. Ioe, talosia a o oo i ai se finagalo. Ina ia aua ne i gata mai foi lea e faapea ua na o sina vaega ua pei ua tausi faaaganuu. A ua taunuu mai, faatino. A uma foi lava, ua uma, toe foi i le mea masani. O lagona na, o vaega na. Ae faamata o le a se isi lagona na e maua na oo ane ia te oe, ua faatupuina ai se isi lagona fou e ono sili atu ai la se isi laasaga i le taimi lenei, agai i le lumanai, se i toe fai foi se isi Aso Sa, pe afai o le a le finagalo paia o le Atua i le soifua ma le ola. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Maiava Eliota, ia, e faapea foi ia Loretta Seufatu, ia, malo faafetai i lo outou faatasi mai. O nai manatu na, tuutuu atu i ina. E a tatou manatu la i uiga la ia pei ona ua tai a ua puna mai ua tatou talanoa i ia tinā e faaletonu mai a latou faatinoga o lo latou soifua. O le a se manatu i upu faaleaganuu i le gagana maotua faaleaganuu, o le pae ma le auli, o le tausala. Ioe. A o i ai se tinā faaleaganuu e mafai ona aumai tatou talatalanoa i ai i lenei taimi. Tatou le pese lea, foi mai. Ae ona tatou agai foi lea i ia vaega o le tatou reflection agai i lo outou Aso Sa tinā. Si mai la le faafofoga. Mai. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i le siufofoga matagofie o le tamaitai ia Emma, ia ma le faafiafiaga e pei ona molimoli atu mo la outou faafofoga mai. O lea ua mafuta mai tali a Paui Tui, ia, e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. O le finagalo e peiseai o se tali mai a Caroline Atong i le manatu foi na na faaleoina atu i le taimi ua mavae. E ese mai nai lo meaalofa e masani ai i Aso Sa o Tinā. O lo o faapea mai le finagalo o Carol, o lo matou lotu o le lotu palagi. Ae na ou maua se meaalofa e sili atu i ni mea ou te maua i lenei olaga. O le mafutaga, e ese le taua o le mea lea. Atonu e o le a umi se taimi e mafaufau i ai Carol i le meaalofa lea na ia maua. Ioe. Na matou o faatasi i le lotu, o se meaalofa ou te faatusaina i penina. Manaia. Ioe. Leaga la o lea o le a tau mai e Carol le mafuaaga. Faafofoga lelei mai. Fai mai Carol, o le natura o lana galuega, e lele ma nofo i lana galuega i luga o le oil rig i le 4 vaiaso. O le tele o taimi e le mafuta ai i si ona aiga. Le Aso Sa o Tinā ona o galuega. Ua ia faafetaia ai le Atua ona o lea avanoa ua ia maua. Talofa e. Malo. E le faigofie foi le toesea ma ga aiga ona o tulaga o galuega. Leaga o le ivitu lea o le tausiga o aiga. Ioe. O fua o galuega. E le pei o lo tatou atunuu e tele mea tatou te maua fua pe a o tatou faaaogaina lelei o tatou tofi e ala i eleele ma fanua. Ia a o nei atunuu, a le usu la, ia, gofo loa i le alley. E faafetai Carol, faafetai mo lou finagalo e pei ona faaalia. E ese le taua o le mafuta faatasi ma le aiga. Ioe. Ia, a i ai le tinā i talatuu a lo tatou atunuu, e tele lava le mau tinā. Ae pei ua ou filifilia mai le tinā lea. Leaga e le gata na ia faia se auala ina ia mafuta ai le na ia fanauina mai i le lalolagi nei ma lona aiga. Ia ae peitai ane, e i ai le faalavelave na tupu ai. Ua le feiloai la ma le aiga ia le tama a le tamaitai lea, a ua mulimuli feiloai ai le toatele o le au aiga ina ua tupu le faalavelave. Manatua e outou le tamaitai e suafa ia Taputu, lea na maua le faaumiina o lona suafa ia Taputu Tagitele ina ua tupu le faalavelave i lona alo. E tele ma anoanoai tamaitai, e tai pei foi ona tatou maua tala i tamaitai o le Tusi Paia ia. Ia, ae pei ua ou mafaufau i le tamaitai lea o le tatou atunuu, se i fai ai se tatou talatalanoaga laitiiti. Se i o tatou puea mai po o a ni lesona tatou te maua mai i ina i lena tala. Taputu o le tamaitai mai le motu tele i Salafai. Na usu i ai le manua o le Sanalala. Maua lea o Sialatama. Ai fai le igoa o le tama. Ia atonu o le a ou manatua le igoa o le tama i se taimi. Ae ina ua tuputupu ane ia ia le tama, le alo o Manua le Sanalala ma, ma Taputu, ona manatu lea o Taputu, se i tuli si ana tama i Savaii, e saili lona aiga, se i feiloai le tama ma aiga o le tamaitai. Ona alu lea, alu lea o le tama. Ia ua oo i le tasi o taeao, ua savalivali ane ia Manua le Sanalala i ina ua malama le taeao, tilotilo atu agai i le itu i matu o le motu. Ae ia vaaia le alu ae i luga o le tauasuasu tetele lava. Ia o na ona po e e i ai lava tala foi ia e faala tatou atunuu e e i ai tagata e pei e itulua. Ioe. Ia o lena la mateia lelei e Manua le Sanalala le mea ua tupu. Na alu atu loa lea ua fai i le tamaitai, Taputu, e i ai le mea ua tupu i lau tama. Ioe. Ia, ma le tilotilo atu o le tamaitai, e moni lava. E le masani ona iloa atu se tuaiga asuasu tetele faapea. Ona malaga loa lea o Taputu i Savaii. Talofa e, e moni lava. Ua faatuli au polu. Faatuli au polu le igoa o le tama. Mo'i lava ua fasia. Ona e faapea, na taunuu atu le malaga ona agai lea o le tama agai sili. Na alu atu lea ua paluula ma taeleele i le vai. Le vai tafe foi lea ta. Pei... Ia, ae o a nei tagata o le nuu o Sili ma Vaiafai, fasi le tama, ia faatuli Apolu. Fasi a uma ai lona ola. Ina o ane loa lea, fai ai tulaga na. Na mateia lelei mai e Manua le Sanalala i Safata le tulaga ua tupu i si ola alo. Taunuu atu ia Taputu, e moni lava. Ia ona tangi loa lea o le tamaitai. Tangi i ona aiga. Faatuli au polu e fasia lava oe. Fasia lava oe. A o fea o i ai, tiatia ma faalaa. O tiatia ma faalaa. O isi ia tula la, tetele o le fale Salemuliaga, tagata o aiga o le tamaitai o Faatuliaupolu, o Taputu. Faafofoga foi, Faatuliaupolu, talofa e i si au tama, e fasia lava oe a o fea o i ai tiatia ma faalaa. Tagata o lona aiga. O le toe faaauau lava lea o le tagi a le tamaitai. E fasia lava oe a o fea o i ai Tuato ma Tolovaa ma Salemuliaga. Faafofoga i ai. Ia o Salailua. Tagi i ai le tamaitai. Faatuliaupolu e fasia lava oe si au tama o fea o i ai Muliaga Tofiga, Tia ma Salemuliaga. Ioe. Talofa e. E le itiiti le avega ua tauave e lenei tinā. Ia ona faaiu loa lea o lana tagi. O fasia lava oe Faatuliaupolu e lau tama. A o fea o i ai Tevaga ma Vaifale ma Salemuliaga? Ioe. E pei o le mafuaaga ua ou aumaia ai le tala lenei. E ese le vaega o le atu Samoa na ola ai Taputu i lea vaitaimi o lona soifua. Ua faatasi i lana tane ina ua usu i ai Manua le Sanalala o le alii o le Alataua i Safata. Ia o le Aiga Malosi, Satunumafono ma le Alataua. Ioe. Na ola le ina. Maua si alatama. Ona manatu lea o Taputu. Se i auina lana tama, si ana tama. Se i saili lona aiga. E faauta la i ai le alofa faatina. Ia aua ne i ola pito tasi lana tama, e na o i le aiga o lona tama, a ia manino foi ma malamalama i lona aiga tina i Salafai. E le se tamai aiga. Ka o le fale Salemuliaga, ia se faauka. Kiakia ma Faalaa, Tevaga ma Vaifale. Fale Salemuliaga atoa. O le tagi la lea a le tamaitai o Taputu, na maua ai le faaumi o lona suafa, o Taputu Tagitele. Ia, e ui lava la ina faaletonu le taunuuga o le tala, ae peiseai tatou te maua ai i ina, leaga na tupu le taua i le faalavelave lea. Ioe. Ia, se i faasoa muamua atu lava la le finagalo foi o le Afioga ia Pei. Afai tatou te faatauaina le loloto o le anofale faaleagaga, spiritual perspective faa-Samoa, o le tamaitai tinā po o tamasa, o le feagaiga a le matai ma aiga. E pei foi ona finagalo o le Atua e foai lona atalii Iesu e fai ma feagaiga tagata ma le Atua. O le loloto lea o le mataupu silisili ma le faaleagaga lea e afifi i totonu o le mataupu lenei. Malo, malo le faasoa, tofa i lau Afioga, ioe. I faauta la ua tele lava la ma anoanoai nei meaalofa mo tinā. Tatou te oo lava i tua i vaega ia. Leaga na afua mai le finagalo o le Atua na fau ai le tinā o le fesoasoani. A lea la ua pupula mai la ia vaega. Ia, e faatusa lava outou tinā i le feagaiga tutasi na. Ioe. Ia, e a tuu mai foi la i le itu faaleaganuu, o outou o feagaiga, o outou o tau o sala. E le māmā, e le itiiti lo outou taua. O tulaga foi la na a lagona la ni tulaga, e pei ona tatou talatalanoa i uiga o ia tinā ma, tatou te faanoanoa. Ia, e tau ia ina ia loloto la outou tapena i outou finagalo ma outou loto. Tai pei foi la o lenei tala ua ou aumaia ai lenei tinā o le atunuu. Taputu Tagitele. O le faanoanoa o Taputu ina ua maliufasia lana tama na tuli mai e saili ona aiga, na mafua ai ona potopoto ona aiga faafalesanimuliaga. E ese le taua o lea mea. Leaga pei ua nofo pito vaa ia falesanimuliaga ia i ona tofiga ua tuu i ai. Ae pei na toe faatasi sii loa ma le taua. O le a la se isi upu ma se isi alagaupu o le atunuu na maua mai i le tagi a Taputu? O i inā na fai mai na mai ai vai o le Tagaloa. Talu sili ma vai afai. Na le uiga o lea upu ua mai vai o le Tagaloa. Le agaga maliufasia i ngā le Tagaloa i le taua lena le Falesanimuliaga. Ia e toe teuteu mulimuli ane la. Ia, a ua i ai tulaga na. E ui lava la ina pei e faaletonu, a o le anofale o le tala lena. O le loto alofa faatina ia aua ne i ola pitotasi lana tama. Aua ne i matua ane le tama na o le aiga ao manua o le Sagalala i Safata e malamalama ai. Ai tatau ona manino io. Mulimuli ane, ua tutupu ai faalavelave. A o le isi la aoaoga ua mafai ai ona toe tuufaatasia le Falesanimuliaga lena. Ia oo mai le aso le malosi o le tootoo o le Falesanimuliaga. Ioe. Ia, tau ia ina ia oloa luuluu pea outou tinā, aua ne i faapitotasia le vaai seiloga foi e oo mai ia le Aso Sa o tinā i le la tausaga 2025. A ia i ai se lesona taua e piki mai i lo outou Aso Sa na se i mavae atu nei, e suia ai se isi mea maualuga ma le matagofie e agai i ai tapenaga a outou tinā mo lenei tausaga. Ia, faafeiloai atu ia Tupu Muliau ua mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o lea ua 3 minute tea ai nei le itula e 7. Ia, avatu se isi tatou pese lea, ia, aua la outou faafofoga mai Samoa. Se le faafofoga. Ua faanunununu le malaga ua faasasa. Ia, o lea ua 11 minute tea nei le 7. Io. Pe ona outou faafofoga mai faafiafiaga lau faipese lauiloa o le puni alavaa faafiafia ai lo outou fita faafogafoga mai i lenei taimi a o tautua atu lou falevalesi o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Nevo, Siaosi, Carol, Matuauto, Caroline Achong, malo, o lo o faatasi mai pea. Ia faapea foi le tamaitai ia Losa, talofa lava, malo, soifua manuia. Ei, o si vaega mulimuli lava lea tatou te pai i ai mo lo outou Aso Sa. Taua ia o le finagalo o lua tapu lea na ou faitauina ai. Faapea e leai lava se meaalofa sili ona taua i lona manatu. Ioe. O a lava foi le anoanoai o meaalofa na tapenaina e le tinā, e le fanau ma le tamā o le aiga. Ae pei e o le auga ma le naunautaiga o le tamaitai ina ia faatalaleleiina ia le ola ma le soifua o nai ona alo. Manaia. Ae e tatau foi ona o faatasi lea lagona ma aga e faatino e le tamaitai, e le tinā. Taatia ia le tamā. Ae a lelei la ona fautua le tinā i le tamā, tamā, sau ka faapea ma ka faapea ma ka faapea e lelei le alu faatasi o ta upu e faatonu ai na ta fanau. Ia, ma uiga ta te faaali, ma amio ta te ola ai. Ia ona tau maua ai lea o sina paleni faapena. Ae matagofie le finagalo, ae pei o le faaopoopo atu lea a le siufofoga o le taeao fou ma lana saafi a le faioa i lenei aso. Ina ia ogatusa, ogatasi le loto ma le manatu ma vaega e soifua ai ma ola ai. Ia, ai afai o i ai se isi o i ai le lagona lea, ae tilotilo mai tamaiti, sole, e matou tiga alii e auta ai i aso toaga uma alii, sau i le fale o taiao e tau le ua. O le a la se manatu i ai? Ua ogatusa, o faatasi, lea lagona ina ia savavali le fanau i le amiotonu ma tu ma aga o lo o fai. Taua le lesona lea mo i tatou. Faafetai foi i lea tinā ia Luatapu o lo o i ai lona lagona e talia i le loto faamaualalo ma faafetaia meaalofa ua ofoina atu e le tamā ma le fanau. Ioe, ae fai mai le lagona o Luatapu, e sili atu ia te ia se meaalofa e faaali mai e nai ona alo ma lana fanau, ina ua savavali i le upu moni a le Atua. Manaia. Atonu e leai lava se tinā e le o i ai ona lagona ia lagona. Faafetai ae. Ia ae o si faaopoopo atu lena a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le lagona ma le manatu e o faatasi ma tu ma aga e soifua ai. Ia e atagia foi la i le vaaiga a tagata, e faapea, a, e leai e ola ifo lava le teine lea e soo lava i lona tinā. E ola age lava le tama lea e soo lava i lona tama. Ioe. Ia a faapea la o le lagona lena ae taua le tama, taua le tinā. Aui ka fiola. Ia, tatou mafaufau i ai. O isi vaega mulimuli e fia pai i ai i le vaega, o upu ia o le aganuu, e ese le maualuluga ma le taugatā o ia upu e faatusaina ai outou, faalagiina ai outou. see talaluma. O le a le uiga o lea upu? O luma lava o le fale. I uiga vaaia la ia o le upu, o le see, o le nofo. E te afio ai, e te seei ai. Ioe, o luma o le fale. Ae a liliu la i le itu loloto o le upu, e leai e le māmā i finagalo o tamatane o le atunuu. Outou tama, tama fafine o aiga, tamaitai, o tamasa, e se i faauta i ai. O le ituvai paia. E le itiiti le loloto ma le maualuluga uiga o ia upu. Tausala. O le a le uiga o lea upu tausala? Faatinoga. So o se faalavelave lava e tupu. O le a le galuega a le tamaitai e fai e pupulu ai se faalavelave? O le a le galuega a le tamaitai? Afai lava o se tasi ua fasia i se e alu atu lava ina fao loa i ai. Ua le popole lava i lona ola, i lona soifua, a ia avea lona ola e fai ma tau o le sala a lea tagata ua fasia. Foai ia ola le pagota. Tau o le sala. Lena la e maua ai le upu lena o le tausala. Ioimata, faafetai Caroline. Ioe. O le, o le io, e le o le io. Aua o le io, o le faaaoga o se iofi foi le e, u, e, e aumaia i fafo se mea vevela. A o le io, o le mea uliuli lapotopoto laitiiti lea i totonu o le ogatotonu o le mata. E faatusa i ai outou tamaitai. O maka la o ai? O mata o tama o le aiga, tama tane o le aiga, tuagane. Whaaukai. E le mama. Ioe. Tatau foi la ona aua ne i faatumutumulima, aua ne i faatemutemu i ai lo outou soifua. Le a lava se ita, le a lava se tulaga ua mafatia ai le finagalo, tatau lava ona e nofo i lalo ma e mavaua i tafiola o au o le io i maka, a o lenei o le au palapalau vale atu i luga o le Facebook. E a? A vaai mai lau fanau, o le solomua e te au le taumuimui i luga o le Facebook, a o lea ou te mafaufau i savavali latou i le upu moni, faamata la o le a le ituaiga upu lea e fai e, a, lena. E le o se tausala e taa ai pei ona fai mai ai Caroline. Ioe. E le o se tausala e ogaoga solo ai ma, ma faaaliali ogavae faaaliali le malu. Aua o aso nei, gagata o le malu pe o le a le faaaliali o au i tafiola. Ae fai mai e a le isi upu? O le pae ma le auli. Ioe. Pae ma le auli. A outou vaai i galuega a tagata i aso ua mavae, aemaise lava la ua seasea toe vaai ai i nei aso, ona ua tele ao maota ma laoa, o a galuega tetele. Ua faatino a faugafale a faa-Europa, le taua e tatou fale papalagi. A outou tagai i se Maota Samoa o lo o tumau ai pea le paega laomaa. Se tailo foi lava i se vaai a se isi, ae pei lava na olo, na lola e se masini e faalamolemole faalagotasi. Ioe. E matuai leai se patupatu. E le sili ae le isi maa i luga o le isi maa. Auli. Silafia uma le aoga o le auli. Le a lava se ofu ua leva ona gugumi i le pusa po o fea lava, e na ona olo ai lava o le auli, mafolafola lelei, se i faauta la i ai. O lona uiga, o le soifua o outou tamaitai, tou te faamafolafolaina ni toatūgā i totonu aiga, mea uma, ekalesia, o a faalapotopotoga, so o se faalapotopotoga. Ia se faauta la i nei tamaitai. Faamata e mafai ona o tatou faalagaina i latou ni pae ma ni auli. Ailoga ua talafeauga ma toe, tale, ma toe fetaui i ai nei faalaniga faapea. Feagaiga o malu a aiga, faafetai Caroline. Fua Rosa o lo o faapea mai, amuia outou, e i ai si ou tuagane na vavae mai si ou tinā e fai ma ou tuagane, ae alofa ia te au. Manaia le faasoa, faatupu manatu. A vaega ia. O outou foi tamaitai. Leai o te talanoa sao lava i le mea moni. Leaga o outou isi soifua maaleale ia o lo o i ai i le lalolagi nei. Maaleale tele. E le o tamaitai uma foi e maua i le soifua lea. E i ai lava tamaitai o le a lava le vevesi, e fifilemu lava. A o isi la tamaitai, oi e ui ka fiola ai. Ia se i toe faafofoga ma toe silasila ane i faalupega, faalaniga ma vaega uma ia. Amata mai ai molimau a le Tusi Paia. Mea e faatusa i ai lo outou soifua. E faatasi ai ma nei upu matagofie faaleaganuu. Evelina Walika, o le a se faalagiga e ave i vaega ia e le mafaufau ma le faaaloalo? O lena e sau i ina i lou finagalo, Evelina. O le le mafaufau, le faaaloalo. Ae a o tatou oo meimei loloto atu loa, e iloga lava tama manu e fafaga i fuga o laau. Fafaga i fuga o laau. A o tama a tagata e fafaga i upu ma tala. O lo o faapea mai lo tapu, o le savaliga faaleagaga e le faigofie, e mo'i lelei. Tatou uma o tagata agasala, tatou te paʻū ma agasala i taimi uma. Ae a silafia e le Atua lou loto maulalo, ma e tagi atu mo le faamagaloga, ae aua le toe faia. Toe mafaufau lou olaga i lau savaliga ma le finagalo o le Atua. Ia, taua. Ia o vaega na, moni lelei ana, le lava le aoaoga, leaga o lea na fafaga na o fuga o laau. E leai lava se matua ua fafaga sana tama i ni aute. Pe kau ki faalogo atu, e si lou matua la lenga mafekau e fai atu i ai, e fai mai e alu e vaai mai ni kipolo i, e fafaga ai lana tama. E ui lava ina i ai foi le taua loloto o le tipolo ia. O ai la ka maiki e pisa mai o le kogalaau, i se o ka maiki e o mai e kau atu ni, ni okeki ma ni losa e fafaga ai ka maiki. Tatou te le i tau muamua i se tulaga faapea i le soifuaga o tatou Samoa. Ae pei e ala ona faatusa faapea i aoaoga a le Tusi Paia. E leaga e na faapitoa lava le finagalo o le Atua ia na fai ai le tagata. E ese foi lava la vaega na finagalo le Atua e tausi, tausi ai le soifua faaletino o le tagata. E faapena foi la i manulele, manu tataa o le fogaeleele. O latou lava meaai e maua mai fuga o laau ma. Ia, e pei o i ina la e tatou te mafaufau i ai i le aoaoga lea. Leaga e le o tatou o ni manu se i tulou lava o le faafofogaaga Samoa. O tatou o tagata na fai i tatou e le Atua, e ese foi la vaega na fai e le Atua e tausi ai i tatou i la le tino. O i tatou ma a tatou fanau. E le gata la e tausi i meaai la ia faaletino, ae o le aoai, o le aoao i upu lelei tau le Atua. Ia maona lelei ai le loto ma le agaga o le tama talavou ma le teine talavou. Fai mai ea, a oo ina matua, e le toe tea ese ai. Ia, a o nei la tagata e faapenei mai, ia ua le aoga ona toe taua o se io i mata. Ua le aoga ona toe faalagi o se pae ma se auli. Ioe. Ua tatau ona faalagi o le pouvai ma le faamagumigumi. Ioe. Ae tatou talosia ia. E i ai lava se taimi e gauai ai. Ia, ua tele taimi ua tatou faaaluina e tatou te toe reflect ai agai i tua i lo outou aso sa, ia ona e taua tele outou. Ia, ae vavae foi i sina pese, ia, tatou agai ai i nisi a tatou mataupu. May I say, tafaʻatofa ona o lou popole i lou aiga nei ou tafea funga ia oe ona o se isi poe. I say I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, oe o lou fatu mai o oe nei e mao ai i sia mea e aulea e uliuli pei se maulala. Faalogo mai o le lalolagi fai mai e sui a fealofani ae vilivili faamano matagi ona o lou alofa ia oe honey. I said I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, oe olo ufatu e o te faamoemoe ia oe pe e te alofa pe e te taufaasee. I said I love you, I love you, my teine pamoe. E moe moe, oe olo ufatu e o te faamoemoe ia oe pe e te alofa pe e te taufaasee. Pe e te alofa pe e te taufaasee. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 24 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia foi o le atunuu mafuta mai i lenei taimi o le tatou polokalame ma le auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou. Ia, atonu ua tele ni fesoasoani o ni meaalofa, e le gata o meaalofa faatino i le agalelei o le fanau ma tamā, ia, a o meaalofa foi o lagona ma manatu tatou te fetufaai ma o tatou mulumuluaufoe faatasi ai i le taua o lo outou Aso Sa Tinā. Ia, e le gata foi la ia te outou tinā, ia e le sona ai foi matou o tamā. Leaga e taua le vaega lea na laga mai i luga e lua tapu. Ioe, ma la tatou manatu i nai nei tinā ua, aua o le tele lava o le au falepuipui i le au gaoi, e pei ua o faatasi tamaitai ma alii. O aso foi ua mavae, agai se osofaiga a leoleo i se faatoaga marijuana o lo o taua mai i se po o fea lava o le atunuu. Ia, e tele lava ina maua mai mea na faasaina, ia, a o le itupa o alii e maua mai ai. Ae fou le faalogo atu foi i nei aso i osofaiga a leoleo ia i latou o lo o gaosia ma faatauina mea o aisa, ae maua mai ma le itupa o tamaitai. Ia, o vaega ia e tatau lava ona aua ne i muta pea ia le fesoasoani i ai i lagona ma manatu e faufautua i ai, faamalosiau i ai, leaga e na faia outou e le Atua e fesoasoani i mea uma o le soifuaga nei, e le na o le tane. A o la outou fesoasoani e lalaga manatu ma atiae aiga, ekalesia, nuu ma malo, i lo outou atamai foai atu e le Atua. Ia, tonu o lena ua lava tapena foi outou i le aua aua ne i tiaia momotuina la outou Aso Sa e uma ia ananafi ma tala atu ananafi. E faaauau pea. E faa-Aso Sa o Tina aso uma. Ioe. Ma e leai lava se isi lava meaalofa sili nai lo le meaalofa a le Atua na foai mai o le Agaga Paia, o Lona Agaga Paia. Lena la e nanau ai ina ia savavali a tatou fanau i le upu moni. E pei lava la ona avatu foi le faaopoopo a le tatou polokalame, e tatau lava la ona amata na soifua muamua ai matua, tama ma le tina, ina ia nanau le loto ia faapela, ia faapea ai ia le soifua o tamaiti, le fanau. Ia vaai mai foi le fanau e ola ai foi o latou matua. Ia ona faataitai foi lea o le latou ola. Ae se i tatou agai mai ia i mataupu o lo o lugaluga i ai manatu o le tatou atunuu. Leaga e o le a uma tatou iloa ma o tatou manino lelei i le faigata ona toe maua se agaga e mafai ai ona nofo fealofani tagata o lo o taitaia le tatou faigamalo. Leaga a o tatou manatu ane o la e lelei, leai e talapelo la le lagona lena. E talapelo. Leaga ana moni la le manatu lena o la e lelei, manu e le o toe vavao le lalolagi o Samoa le taape solo i le lalolagi i feteenaiga o lagona ma manatu o lo o i ai nei. A le uso ia Martin o lo o mafuta mai e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa brother. Malo lava le soifua manuia. O lo o faafeiloai mai. Ia, faapea le paia lasilasi ua feiloai foi i le mamalu o le atunuu o lo o faatasi mai le susuga ia Martin, le paia lasilasi o le aofia i luga o le tatou alaleo. O lea lava e tau le taua Segalupe, tau le taua o le taeao ma le aoauli nei. O le a le tau o Seugalupe po o Segalupe? O le taeao ma le aoauli nei, maua se taimi faasoa atu ai le tatou polokalame matagofie. O feagaiga lava ia o le tuafafine ma le tuagane e malu i totonu ma fafo o le aiga. O tatou o tuafafine, o tatou tuafafine e malosi ai le aiga, a o tuagane po o tama e mamalu ai le aiga. E faia upu ma tala, ma saunoaga ma sauniga faaola ma faaea aiga. Na o se tuualalo e tuu atu i le tatou polokalame. Manuia le au faafofoga o tupu ma ee ma faleupolu, faasili taitai o fatafaitaulaga ia, ia lea e feagai ma galuega. E umi se taimi e faasoa atu ai, ai e faalagolago lava i le Alii e taiala o tatou taitoatasi. Ae manuia ou faiva, ia, faafetai Martin, taua le finagalo. Ioe, moni lelei. Faafetai o lena ua aumai lau faasoa, ia ua faitauina foi i le agaga faaaloalo ma ua maua foi e lo tatou atunuu faafogafoga ma ia e moni lelei. Faafetai, faafetai tele lava mo le lagolago mai i le tatou polokalame. E faafeiloai i le faatasi mai o Lena Taulapapa. Malo le soifua manuia Lena. Ia, o le agaga faafetaia i le Atua ona o le soifua manuia. O lea ua e mafuta mai ua tatou feiloai fiafia, ia viia le tatou Tapaau i le lagi. O lagona na e pei e tatou tilotilo la i le Matagaluega o Leoleo. Leaga e pei e foliga mai e ese le faigamalo lea ua valaauina e le Atua ma tapena e le Atua e toe faafoi mai le malosi o tu ma aga a lo tatou atunuu. O le toe faafoiina o tofi o lo tatou atunuu. Ia ma toe tau saili se malosi o mea uma sa masani ai lo tatou atunuu o Samoa. Na se manu e tofatu i moana. Na se manu tatou te le fia oo i ai i se isi lava ituaiga pulega pe ana faapea e le alofa mai le Atua i ana auala na mafua ai ona le toe tau faamoemoe sa fafatu i loto pogisa o i latou na taitaia a lo tatou atunuu i taimi ua mavae. O lea e taua mai se faalavelave i lo tatou atunuu, o se fale o se aiga na mu. Ia, ou te le mailoa o le a e faasalalau mai le afioaga, ia ae e ta te faaeteete lava e soona loloto se talitonu i tulaga e pei ona se vagana ua i ai ni maumaututu. Mafuta mai le uso ia Fonoti. Malo le soifua manuia, brother. Maualuga le agalelei o le Atua, le aoina o le masina i lou soifua. Ia lea ua tatou feiloai fiafia. E ui ina tatou le mafuta i le tino, ia o a la nei tatou te femolimauaina ai le le tuulafoaiina o lo outou soifua ma so matou ola e le Atua. Faafetai o lea ua maua atu o lo o manuia. Ioe, faafetai le faatasi mai. Ia, o tulaga la ia e pei e maua atu le vaai i le talaiga a le Facebook ma vaega foi o lo o post ane e tagata i luga. E ta te tilotilo atu ai i le mu o le fale o le aiga. E se i vagana o ni vaalele e fuia. Ona faatoa toe i ai lea o se manatu foi lea o le a i ai ni lai laupapa po o ni nisi lava mea e maua atu o la e aoga. Ae o le tala ou te fia pikia mai i ina i tala ia mai Samoa, e faapea o i latou sa i ai i le nofoaga lea sa tu ai le fale o se aiga lea na mu faatamaia e le afi. E faapea na vaaia ai pasi ane i luma le taavale a leoleo. Ae leai ma se taimi lava na faamaumauina e ia foi alii leoleo po o toafia na malaga atu ai i lea taavale. E faapea se i tu, ae se i agai po o le a se auala e maua ai se fesoasoani e sia aiga i le faalavelave e pei ona poia faamanuiofaga ai lo latou aiga. A pe na tuutuu loa ma alualu loa le malaga a leoleo ia po o fea na agai i ai. O le vaaiga faale-mafaufau i ai. Aemaise lava i talitonuga maumaututu a lo tatou atunuu o Samoa. E alofa ai la i nisi foi o malu o le Malo o lo o fai ma le faamaoni o latou tiute. Ae a faapea ua leva ona i ai le mau lea o le isi lea Matagaluega a le Malo o lo o matuai taa ai le corrupt i totonu ma le fai mea mea le tatau e soli ai Tulafono ma o lona uiga, o se Matagaluega ua faamalaieina. Talofa e ia i latou o lo o fai faamaoni pea galuega. Ua numia i totonu o le lio lea o se Matagaluega ua le toe talitonuina ma faatuatuaina e tagata o le atunuu. Ioe. Aisea? O le Matagaluega ua faamalaieina. Taatia ia la le mataupu o lo o fefinauai ai nei la. Tatou te pai lava i ai i se taimi. Ae a fua i ai i le tulaga lea, o le tau atu i le faalavelave o lo o tupu, ae alualu loa la latou faigamalaga e leai ma sina sekone lava na oo ane ai se mafaufau ola faaleoleo, faamalu o le Malo, faamalu o le tagata. E pei o le faalaniga o le malu o le Malo. O lea la ua iloa atu, e leai la, o ia leoleo na malaga i le taavale lea e le malu ai nisi. E tusa lava pe e le o i latou e ana le faiva lea o le fui o le mu o le fale. Se i o se i faatino le agaga fesoasoani. O lo o ia outou taavale ma outou i ni uaealesi vavave televavave e ono logo ai le faalavelave po o ai lava, fuimu, fomai, leoleo. O lenei atunuu, atonu o lo o faapena foi Niu Sila, Ausetalia ma nisi atunuu, e leai e mu e leo laitiiti le sailini o le, o le taavale fuimu i sailini a taavale a leoleo. E o faatasi lava. Ae matautia la le tala lea. Na tailoa atu lava i le mu o le fale o se aiga i le ata. E leai e leai se mea e faasaoina. Afai foi na valaau le taavale tinei mu, o lona uiga e oo atu ua toe o le simā o le faavae. Ae o le tala la lea e fia tulituliloa ma faamamafa i ai se manatu, o le faigamalaga a leoleo, e le iloa pe toafia, a o ai foi leoleo na o ai. Ae atu tau atu i le mu ae faifailoloa, e leai ma se tu. Aua te fiola e. Ia te au ia, ua tatau lava ona sailiili po o ai nei leoleo na o atu i le malaga lea. O fea a outou tautoga na fai? O le a fai ma le faamaoni o outou tiute. Ou te le iloa po o a ni manatu sa i ai na mafua ai ona le tu se i fai se fesoasoani. Ae pei o lagona na e, masalo pe fai, e leai e le o, e le o ma, le matou Matagaluega e patino i ai le faalavelave. Sole, sese na lagona. O le isi lava vaega ua tatau ona tilotilo i ai, aemaise lava le faigamalo o lo o fai nei. Ae anoanoai ma lavelave la outou galuega o lo o i ai. E na ona lafo atu lava faaaufala i outou autafa. E i ai foi nisi au polokalame na ou taua ai foi ma oo se manatu vaivai i tulaga ia. O lea ua i ai fono faavae a itumalo. Ua tatau lava ona i ai ma ni lala o ofisa ia, leoleo, faigafaiva, e vaavaai le au le au fagogota ia e le i atoa tausaga faatapulaaiga e tatau ona ai ai le i'a ae o atu lava faga mai ma ai. O isi na Tulafono ua tatau ona toe faamalosia, maumau le taimi na faaalu ai tupe e totogi ai faasalalauga i na Tulafono. Ia, ou te lagona lava pe tasi lua se tausaga na faatino ai, ia, maagumigumi i lalo o kesi. Ua tatau ona O isi nā vaega e na na logologo atu lava. A o le isi lava vaega taua, ua tatau lava ona i ai ni fanua o le Malo i totonu o itumalo. Tainane foi lisi ni fanua o aiga, a ia tutū ai lava ia Matagaluega ia, Fuimu. Ia, aua a tupu la le mu i, ia, i le ogatotonu o le sau mai le malae vaalele o lo o i ai isi Fuimu, ma i le taulaga i Apia o lo o i ai le ofisa tutotonu. A mu la ia i se fale i Malua, o le a le se vave e ono faamata e oo atu se taavale e malaga atu i Apia po o le sau mai foi mai Faleolo, e le i tetele le mu. Nai vaega na e tatou te galulue faatasi ma tulei atu i la outou faafofoga mai outou taitai o le tatou faigamalo. Leaga e le faigofie tulaga o e le talanoa foi se isi ma ni faalavelave tutupu. Ia, e pei lava o le tulaga lena na mafua ai na mafaufau se i oo se faamatalaga i le tulaga lea. Ona o le faanoanoa i le taua mai e tagata sa ia mapu'ea mai ia, mapu'e mai ata o le faalavelave. Ioe. I le malaga mamalu o leoleo lea na o atu. Leai ma se isi ana. Ia i ai se lagona a o se manatu. Se i tatou afe atu lava i ina po o le a se tulaga o manaomia se fesoasoani. Ioe. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Manoli, S. Hall o lo o mafuta mai, Maria Simoti, e mai ma Liaina, ia tainane foi Lanu Eneliko, Tasi Smith, e pei ua maua atu foi o lo o faatasi mai. O le matuai lava o le mea lea ua i ai le Malo o Samoa, ua sosolo le aa o oga a le tamaloa gaoi lea o se tui i Matagaluega a le Malo. Ae sau foi Fiame fai mai e se i maa, a o lea ua sau velefuki le kogavao o se tui malaga. Faafetai Nick, ioe, tele finagalo e pei ona fesoasoani mai. O lea ua mafuta mai Tau Palemia, Lalago Faaumu, Seu Moti Afualo, ia, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, o vaega ia e pei e faanoanoa i le Matagaluega lea. Leaga o lea tatou te ave i ai le faananiga e malu ai le Malo. Ua mafuta mai Puluseu, Tautai o le Vao, malo faafetai i le faatasi mai Alofa Sao, faafetai tele lava i le mafuta mai. O le isi lava vaega ua pei ua saoasaoa tele le mataga i totonu o le Matagaluega lea, o le faasotoma ma Komoro. Le foi e loa ma loma faamasinoga o nisi o alii leoleo. Ia le tulaga lea o le le aumalasia o manatu i le vaai i le itupa o tamaitai. E pei e tou te le o galulue i se Matagaluega e faamalosia le Tulafono, aemaise lava le isi lea vaega o le sauaina o tamaitai. A le e afua mai totonu o le Matagaluega lea le sauaina o tamaitai. A faalogologo atu foi i tala o le uaea mosooi o lo o i mea o lo o faatino i totonu o le Matagaluega lea, a sole e matautia. O le matuai sasao faaafi lava o le faasokoma ma le faakomolo le i totonu o le Matagaluega lea. O le Matagaluega ua matuai mataifale tele lea Matagaluega. Amio leaga. E le o leoleo uma foi, e le o tamaitai leoleo uma foi. Ia, a o lo o i ai lava ia e latou le mea lea o le faakilokilo i le i le toalua o le isi fafine. E faapena foi tamaloloa. Agasala fua le loto i le vaai atu, ioe, i le pepeki mai o fatafata o le isi leoleo tamaitai. A leai ni mea faapena a si au lou matua, onosai na pau lava o mea ua foai atu na e pikia. Afai ua e tilotilo atu ua tau maanuminumi mai foliga o le afi o lau taavale, ua le moomoo fua, o si au lava aitu. O le fai ai valuvalu lava na e pikia. Ia o le ola lea, e le i auina atu alo ma fanau tamaitai a le atunuu e galulue i le Matagaluega lena tou te o age e fai ai outou manava leaga. Ka igoigoi ia te outou. Ia le isi alii lea e laumanuia mai nei i le soliga o le agasala. O le tagata sa run mai le... Ia e le i faapea atu lava le faiga pati a le FAST. A mea koe foi, o isi la vai, ia vaega lea ua manatua nei. O Tulafono e le e tatau i le tagata ua filifili o le a alu e galue ona faamavae lelei. Ou te lagona foi la ia le alii leoleo lea, sa faamavae ona o le a alu e fia tauvā i le faiga palota o le 2021. Ia ua te i le toe magu mai, a sole, le ona ua toe leoleo. Ia lea ua molia i le kosikeine, faamalosikene. Alo ma fanau o le atunuu, o alo faapelepele, o tamasa o seetalaluma a aiga, ae faaali i ai lou le popoi. E le na o le leoleo lea. Ma nisi foi. O le foi lava e laumanuia mai le au mau kofi le aufaipini o le. O le a e fekaai faapea le fetuiai faapoa. A o tagata e fai uma taitoalua. Ia. O lea faapea mai ia Manuli, se i avatu lava sau tala faamolemole. Ua lua nei ae fiafia e fai ona toe o lea fai latou tagi e le ni tamaiti na o le kiga o maka. E moi. Ia. Martin Gabriel, o le upu sao o le seugalupe, o le malu o le taitaeao, o le tala lea e faatatau i le atalii na alu e seulupe, na tuuvalaau i ai lona tinā i nā sauia, ae na toe alu le atalii lea e seulupe i le aoauli ma le afiafi. Ina ua toe foi atu le atalii, ua alu si ona tinā ua valaauina e le Atua. Tagi lotulotu lea o le atalii. E i ai le faamanuiaga na manao i ai le loomatua e tuu ia te ia le mavaega, tuuvalaau atu i ai si ona tinā, ae o le atalii lea o se auauna a le Silisili Ese. Na toe foi, na toe foi fofola lana fala tautupu, tautupu taulagi o le gafa o le aiga. Ua iloa lava e si ona tinā ua le toe tele ni ona aso. Maea galuega a le tagata soifua i luga o le fagaeleele, o le taimi a le alii. Ia, ioe moni lelei. O masalo o le tala ia Taufau ma lana tama lena o Tupuivao. Ioe. Na aami ina ua malomaloa le gasegase o Taufau. Ia, ae teena e le alii. Ioe. O lea e faatali lupe o mau, lupe o le taeao. Ia, ona toe tuli lea i ai o le feau. Ua vaivai lou tinā, o lo o manao mai lou tinā e te alu atu e faasoa au lua mea. E teena foi e le alii, Tupuivao. Ia, o le manao o le alii o lo o faatali lupe o le aoauli, lupe o pupula. Ia, ma le fo'i mai. Lena la e maua ai le upu lena ua tafea le utu o taufau. Ia ae faafetai Martin, ia e pei ona e faamanatu mai, ia o faamoemoega na o tinā. Ia peitai ane tatou te le mailoa foi pe faafefea ona aoao e taufau lona atalii lea, ia tupu i vao, fua i le faalogogata o le Alii. E le i manatu ina ua tau atu ua malomaloa le gasegase o lona tina. Ia, na la ua le maua ai e tupu i vao mea tau tupu a lona tina. Ia ua ese le mea ua see ia. Turisi Samoa, sao lelei le faasoa o le Matagaluega o Leoleo e amata mai i le Komesina le mataifale i nai teine leoleo. E ese le faanoanoa o lea mea Fonoti. Ae a o tatou manatu i lo latou faalaliga o malu o le Malo. E le faapea e na o tatou o tagata ia i tua e faatatau i ai e malu, e tatau foi ona femaluai latou i totonu o le latou galuega. E malu le isi leoleo i le isi leoleo. Ae a faapea la e fetuiai faapea leoleo, ma mataifale faapea leoleo, e leai e le taitai ona o le Tulafono foi, sa le mulilua. E tusa lava pe ua felotoai, ua loto i ai ia le toalua uma e faatino. Ae le se mea lelei e leaga e ailoga o i ai se Tulafono faapea a tatou. Ae leaga o Tulafono a le Atua. Ia pei ua fai le popole lava i ai. Ia ma le manatu lava lena o latou o lo o taitai e le kea i ai, o le tagata e pisa, ia, e ke pisa loa, ia, na e vaai loa lea i ai. E pei e faapena. Mariana Fa, e asosi fua i le just soft a le isi mala. Ia e a foi, a. A ua vaai atu lava le tamaloa latou ia e faaletonu le test o lona faletua. A, ua le mafaufau fua i le test o le tama'i leoleo la e alu atu la e, e matuai beautiful atu. A, o le vaaiga o mata, ae galo ai lana galuega o lo o fai. Ia. Ona togi loa le ituapa o le faalaniga o le malu o le Malo, o i latou e tausia ma faamamafaina le Tulafono. Ia, a o le alii la lea e laumanuia mai nei, o le tagata na alu i le, na ave i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi i le palota a lona itumalo i Falealili. O faiaiga lea, faapea ka ita po o fea koe ua ua faamavae. Ia le koe alia'i mai. Ia, e le mailoa po o a na tulaga faapena. Atonu ana toe uia ia auala e toe fo'i ai i le galuega, ia, pala, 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 e pule ai lakou. Pe na uia i le auala amiotonu, pe faapei. Ia, ae mo mea e le lelei ona tapena, e iu lava ma taunuu i se tulaga le lelei. Ia o lo o faapea mai Kipeona Pasina, ave sese maka, ia ae a foi. Ua tatau na oo loa i totonu o le Matagaluega, dim loa ia le bright o maka. Aua le faasusu lua tele. Seiloga e o i fafo i taape e fai galuega, ia ma alu le tagata i lona ofisa toa faa-bright eyes i ana mea la e fai. Ae le o le bright eyes foi ka fatafata o tamai teineiti leoleo la e fou atu i le galuega. Ia ona soli lea o le Tulafono. Ia, aisea ua le faia ai i ai se faatatau a le Malo i le Komesina po o le mea o le a tuu lava e faasaolo. Manaia lava le pa ai o le alā i lona fela, auleaga, tulou, Malo. Ioe, talosia o faafofoga mai taitai o le tatou Malo i lea mea. Aisea lava. Ia ai pea ona e faapea le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta leaga e leai ni moliaga ua faamaonia e fua i le upu a le Minisita o Leoleo lenei. Fam, se mikigaga o aku o le vase a o le vase a e kasi a la e fai. Au i ka fiole, i u whaisilo loko o lau momo e. Ua atili ai na fai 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 le vaega lea i le FAST. Mea nga e fai mai ai le Tusi Paia, o le tuuinanau o mata. Ioe. Ae leaga o le mea moni ou te, ou te manatuaina le alii lea, le alii leoleo lea, sa tamoe mai i lalo o le faamalu o le faatuatua o le aiga. Ia ae, ae talu mai foi lava lena taimi, ua le toe vaaia lava i ni potopotoga po o a ni mea e fai a le Vaega Faaupufai. Faatoa toe manu ane lava i luga le igoa ina ua soli le Tulafono lea. Ua mataga lana amio ua fai. Ioe. Ia, e le i faapea foi na fai atu ia le Vaega Faaupufai a i koe foi o i la galuega vaai sau fasi sosisi fou e matuai oomi o. E le i, e le i. O nā lagona ua vaivai ai faaosoosoga. A o i la lea ua tatou manino ai, e leai o lo o faaauau pea tu ma aga faanuupo ia i totonu o lea Matagaluega. Ou te manatua lava le mau foi a se tasi foi o mafina o mafine o lo o lagolago mai i polokalame a lenei alaleo. O le tuaa o lana tane o se malu o le Malo. Na faalogo lava i ai o saunoa le toeaina i lana fanau tama, ia ma ona alo uma. E aofia ai la ma le tane a le tamaitai ma ia lapataia ai lana fanau, ia aua aua lava ne i faalogo atu o tau i ai se mafaufau o se isi o lana fanau e fia leoleo se isi. Ai ai po o fesili atu ai e faapea, malosi tele le corrupt o le Matagaluega. E a tafua la i ai le soifua o le tuaa o le tane a le tamaitai lea e galulue faatasi foi ma lenei auaunaga e ala i polokalame fefaasoaai. Ua fai la si leva ona taa le mea lea i totonu o le Matagaluega. Ioe. E faapea mai ia Manuli, masalo foi o le mea lea ua su ai sina foi leoleo ona o le sui o le FAST. O le mea lea e i ai, e faasakaulo tagata o le FAST, ae faasaoloto isi komolo. Ia atonu e mafai foi ona o tatou manatu faapena. Ia, ae pei ua tele le mataga o lea sui o le FAST. Ua tatau foi i ai ona molia. Leaga e aua ne i avea le vaai i lona tulaga o lo o i ai i totonu o le Matagaluega. Ia ma mea, leaga o tama faapelepele a aiga, nai nei tamaitai, o tama faapelepele. A o le avatu faapea ona fai. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Tasi Smith, faapea foi le susuga ia Matthew Utumapu, faafeiloai atu foi ia David Lealofi, ia e faapea foi ia Kipeona Pasina, Malili Kolose, ia Seu Moti Afualo, ia. O lo o faapea mai le fesili a David, o le fesili lea i tatou mafaufau, aisea na le tautala ai le kenge leoleo i le taimi muamua na tupu ai le faamalosi kenge a le leoleo tamaloa? Aua e tatau ona ee le kenge leoleo pe a faakisi na ia, pe toso na ia, pe fusi na ia, ae foliga mai na manao foi le kenge leoleo ia se i tofo pe manaia. Ia, ona e a foi e ta te le manino lelei i le amataga o le o le faalavelave. Ona o lea ua faalogologo atu i news mai lo tatou atunuu, faitau atu i luga o nisi o nusipepa o faasalalau ai, ia, o le tulaga lea, e pei o le faamalosi. Ia, ae atonu e, a tatou manatu foi i le tulaga lea, na faafefea, o ai na iloaina le tulaga lea na tupu ai le faalavelave? Ia, e faafeiloai ma faatalofa atu ia Annie Swarka, Rhonda Wright, Tautino, Amelia Faamoana, malo le soifua manuia ia te outou, Tasi Filipou, faapea foi ia susuga foi le Siampini o Siampini, ia, fetalaiga ia Tuisamau, Fantato'o, malo le soifua manuia brother. Ia, faapea foi ona faatalofa atu ia Falute Falani Gaseata. O vaega na tatou te... Ae pei o le uiga o, e le fia tulituliloaina po o le a le taimi na tino ai le faalavelave, ae o ai na mauaina. Ae pei o le vaega o le fia tulituliloa, po o afea a toe fo'i ai ma tino ai se amiotonu ma se leleiga atoatoa i totonu o le Matagaluega. Leaga e maualuga tele le manatu i le faatinoga o le faamaoni o le auaunaga lea. O lea e sauaina tamaitai i totonu o le Matagaluega lea. Aisea lava ua le faia ai se suesuega maeaea i ai? Aisea lava ua tuufaasaoloto ai nisi o tagata, aua ua tele ia molimau e fetauaina ia le faasotoma o lo o i totonu o le Matagaluega lenei. Ae o le talosaga la, aua e na o upu lava. Na o vaega ia e faasalalau mai i le galuega masani a le Facebook. Ae taua la, afai ua outou mananao, aemaise i latou la ia e fiafia e tuu mai la lipoti ia. Lea e tuuaina ai le Komesina, o le Sui Komesina, o ai nisi tulaga tofi maualuluga o le Matagaluega. Ioe, o le a le oo oo lava i ai se manatu leaga e le o i ai ni lagi soifua e ono faamalosia ai ia molimau ia, ia mataupu ia e lagalaga mai. Ae taua la, afai ua outou iloa se mea, aisea e le pue i loa la ni ata? Ioe. Pue mai ni ata e faamaonia ai. Ona manino loa lea, o le a matuai malosi le tuleiga e le media. Le faafofoga mai ia le uso ia Fonoti, Turisi Samoa. Ioe. E taua le aumai o upu ma tala, ma aumai ma ni nai mea e faamaonia ai. Ioe. Ae faaeteete foi ma aloalosa la matou galuega e vavevave i tulaga ia. Leaga e lilo utumou oi, e aliali utuma, pe o ia upu. O lea e faapea mai Malili Kolose, ai foi na ave se tupe i le kenge na tupu ai le faalavelave ma fai i ai aua ne i tautala. Ia, leaga e o lagona ma manatu o lo o i totonu o le lio o le le mautinoa. E pei o na o ni upu foi lea e kalagoa e faapasi ai le taimi. Ae le mafai ona o tatou samalaina ni lagona faapea, ona e o lo o i luga o le le mautinoa lelei. Ia, a o le fesili la e ono tulai mai, ae na faafefea la na iloa le tala lea? O ai la na iloaina? Pe afai e le i tautala le teine. O mea uma ia e tatau ona o tatou tilotilo i ai. Ia, a manino loa la le mata o le vai, ua mautinoa uma ua lelei le tapenaga atoa o le ia, ua matuai tulei loa lea. Aua ua le tasi la se tulaga faapea e molitu ai se leoleo. O le toe faatilotilo ma faiaiga ma nisi foi o tamaitai leoleo i se tulaga le amiotonu, vaeane le faafofogaaga Samoa. Ioe. Ua le na o le pau foi lea o le, ua le na o le faasotoma foi ma Komolo o lo o tupu i i. Leaga o lea e ua ave i le falepuipui tagata lautele o le atunuu i soligatulafono o fualaau faasaina. Ia, a o le isi osofaiga na matuai mau taitai ai lava isi leoleo. Ae pe toafa ea. Ae aumai le faaiuga. Faamaonia le sala ae toe foi e galuega. Ona e le i maua atu o gagā pe a, po o ulagia, leai na o le nofoaga na mafua ai ona tau fesiligia. O a ia ituaiga faaiuga faapea? Laki o le aga Muafanua, aisea nei o agafea na tupu ai le faalavelave i le leoleo ma le tamaitai leoleo? E solitulafono uma mea a le Komesina. Aisea ua le talanoa ai i le Sui Fofoga Fetalai i le faigamalo a le HRPP o Keti, o fea ua oo i ai lea mataupu? E le fea tele lenei iuga. Keti e te fiu e lafi ma sola e sau le aso e te oo ai i le falepuipui. Malo laki. Ioe. O isi nā agasala o lo o tatanu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. A o lea e fai. Lea lava e fai. Ia. E i ai foi isi faasalalauga na i luga o le Facebook e pei e fesiligia ai ia le sa avea ma Komesina muamua ae le i tulai mai le Komesina lea e faauluulumalō nei e pei e le kea i tuuaiga ma mea sese o lo o faatino ai lana galuega. E pei sa fesiligia ai, se i fesili atu iā Akon Kyle po o fea le pulou o le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai, le tamā faatulafono o le tamaitai Komesina Lagolago o lo o i ai nei. E faapea o le taimi lea na tupu ai le faalavelave i le nofoaga autu o leoleo i Faleolo. Ia, na aumai ai le pulou e le tamaitai lea na faamalosi e le susuga ia Keki. Vai foi tala i manu. Ia lea la sa i le ofisa o le, ia, e pei e faapena. Ae o tulaga na, ua tatau lava ona vaai lelei ma tapena lelei se fuafuaga a le faigamalo o lo o i ai nei. E se i fufulu le mataga o mea eleelea o lo o alia'i mai i lenei Matagaluega a le Malo. O lea e le i leva ona tuumalo atu lea sa avea foi ma Komesina o le Matagaluega a le Malu o le Malo i tausaga ua mavae. Ma e taua le toe lalaga ma le faamanatu mai o vaega na oo i ai galuega lelei foi a lea foi Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Le tama o le alii lele e Minisita o Leoleo nei. Lea sa ia finauina ai le tu tutoatasi pea o le Matagaluega o Leoleo, aua ne i numia i auala faapolokiki. Ioe. Lea tonu lava ua oo i ai le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei. Aisea? Leaga e le i aloaia le finau a le afioga ia, ia, la a faaleo ia lona suafa taulealea. Ua ou le manatua lona suafa matai. Le susuga ia Sunny Sister. Ioe. Faafeiloai atu ia Miretta P o Mineretta Sink, Galue Malie o Koefe, Mata Asiata, Patolo Leatuavao, Talofa lava, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai ia Sam Lio, o le fesoasoani mai o le susuga ia Tuisamau, o le a manaia le itulau o le a oo i ai faamasinoga o eleele e aafia ai Afega ma isi, ia, ma le case ua tausaga o tuuau o le a faaalia le atamai faale-Atua mo Satiu Simativa Perese. E i lou faatuatuaga i le CJ, that justice will prevail. Ia, malo. Faafetai. O kama o si o kākou aiga alii fata. Fale Vaimauga. Si tamaitai o o Ulufafo ma si ona alo o Ioe, ae tatou talosia ia, o le, e moni ai lau saunoaga, o le a faaali lava le amiotonu o le Atua i nei faamasinoga i se taimi o muamua. Fesoasoani mai e Turisi Samoa, o le mea moni lava, a faamalosi e leoleo se tamaitai leoleo, e leai se malosiaga o nai tamaitai e ave ai se latou tagi, aua e sili la maualuluga ma le malolosi o le aufai kaai ma le moni, ma le aufaipine. Faigofie lava ona aveese ni case faapena, pei foi o le case a Gafoiketi, ma ia faamalosia le, ia. A o le mea sili lava, taua le vaega lea ua e lago, ua e fesoasoani mai ai Torisi. Ae o le mea sili lava ona taua, o lea ua manino isi auala e ono momoli ai se mau i se tulaga le fetaui ma le Tulafono o lo o i ai. Aua o le mea moni lava lena. A sulu atu la e isi aualii maualuluga ia ae e na o le koe i ai, ia, taatia mai i i lau talosaga, lau tagi. Ia, e leai lava se mea e tupu. Ioe. Ia, ae atonu o lo o i ai le Ofisa o le Loia Sili e ono faatalatalanoa, ia, po o le isi foi auala e pei ona maua foi le taiala i lenei vaitau, o lo o i ai le avanoa e faafesootai ai le private prosecution. Ia, e tapa i ai, ia pe afai ua le amiotonu lava ia le faatinoina o galuega a le malu o le Malo. Ia, o lea ua 27 minute tea ai le 8, ia, faaauau foi i nisi polokalame pe a foi mai, pe a maea le tatou pese lea. Thank. Faafiafiaga au faipesu e filoi, o lo o molimoli atu pea auā lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega, ia o le o lau mafuta mai i le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou. Toe 27 minute ona tā lea o le itula e 9. Ae o nai faaaliga, ia, o lea e le o toe po malae i le silafia a lo tatou atunuu i le lalolagi atoa, mai lava i Samoa, ia faatasi ma nisi atunuu eseese o le lalolagi o lo o autovaa ma afifio ai o tatou tagata i le taumafai malosi o se tasi foi o alii faipule o le atu Pasefika mai le atunuu o Cook Island. Ia, o ia lea sa ia toe lalagaina i luga le pili lea mo le sitiseni o tatou tagata i totonu o Niu Sila. O le tulaga la o lo o i ai i le taimi nei, ia o lo o galulue malosi pea le Komiti Faafoe o lo o tuleiina le mataupu lea, o lo o galulue faatasi ai ma taulamua ai le afioga ia Anae. Ai le igoa o le Ia, lena. Ia ma le afioga foi ia Aupito, o le foi sa i totonu o le faalagamaea o le polokiki o le faigamalo o Niu Sila i totonu o le Palemene, sa avea foi ma Minisita o le Kapeneta o lena foi Malo. E faatasi ai la ma nisi faalapotopotoga a lo tatou atunuu. Anae Afa Anae, faafetai Rhonda i le faamanatu mai. Ia, o lo o i ai la le manatu o lo o manaomia mai ai e i latou o lo o faafoeina ia lea vaega, ia le mamalu o le atunuu ina ia avatu ni a latou tusi e lagolagoina ai submissions, lagolagoina ai le mau lea. O le tulaga la e faanoanoa ai, ona o lea e maua tala e toatele lava tagata o le tatou atunuu i Niu Sila ua na o le gofogofo lava, na ua latou mautala i le i le foi le galuega tele lea e taumafai, ae nofonofo lava e pei e leai se mea o tupu. Ia, e tulou lava le gagana, ae e pei e foliga mai e a isi e tigaina e tau tulei le mataupu lea, a o lo o faakalikalitini lava isi, po o le a se iuga o lea mea. A tau la a taunuu la i se tulaga e le manuia, ia ona ula lea ma faifai upu i ai. Ae a manuia la, ia ona laga loa lea. Ae tatau lava ona o ane faatasi o tatou tagatanuu e lagolago le faamoemoe lea. tafiola e ai se matagofie, ae tau mai se fuainumera o submissions na iloiloina ai i lea vaega o le faigamalo a Niu Sila e taua mai e ova ma se 15,000. Tama mo oe ia oo i se fuainumera faapea. Ia, a o le itu la e faanoanoa ai ona e pei e foliga mai e talatalanoa atu i nisi foi o lo o i Niu Sila. Ia, e pei e aumai tali e pei e le ago i ai. Matuai ou faalii. Ioe. O le tagata o le tagata o lou aiga. E mai ana le faafofogaaga Samoa na tele ai au tala le fetaui o tegiaina. Fai atu o le mea leaga le fai atu o submissions a matou ia e nonofo i Amerika, ae na e na o le gape vae lava si au tou mea na e fai. Leaga o lea e tapena ma sauni e fai submissions. O le talosaga foi la i le agaga faaaloalo. E tulei atu ai i le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga ia lea vaega. Ia le paia e o le tatou atunuu, e matua lava le tuu i, aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua i so o se atunuu o lo o faafaletuluia ai. Ia aemaise o tupu ma ee o lo tatou atunuu ia te outou o tapaau ma aiga, faleupolu o totofi o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i so o se atunuu o le lalolagi. Ia e pei lava ona o tatou faalogologo i le mau mai Niu Sila ma, ila, ma manaoga foi o i latou o lo o taulamue, e le faapitoa na o Samoa o lo o afifio ma papaaao i totonu o Niu Sila. O le mea taua so o se Samoa. Ae tatou galulue faatasi. Outou foi ia i Niu Sila pe afai o faafofoga mai, lea na o le fiafia e fai le faiva o tapuai. Se o maia i lalo ma outou maasalafa. E faasee atu a ua gamuleaga le maa e faasee a. E se i manava foi le si maa ia e see lelei ae oso maia i lalo, tatou faifai mea faatasi atu i lalo. Ia ma sauni e fai sau submission. Tulei faatasi le tatou sa i gatai. Alo faatasi lo tatou vaa. Ioe. Ma o tatou tatalo ina ia alofagia e le Atua faasao le sese o tatou taitai i taimi ua mavae. E ui foi ina o tatou iloa o le faaseseina o tatou tagata ma o tatou taitai i le upu lea o le faigauo. Ae leai o i ina lea e afifi ai le talapelo o Niu Sila ia i tatou. Ae alofagia le faamoemoe o lo tatou atunuu. Le foi ua tatou maua faamatalaga e le alii sa palemia i le tatou atunuu i taimi ua mavae. O lea foi o le a tapena mai le ia se i tatou tilotilo i ai. Ae avatu toe i ai taitai o Niu Sila o lea ua aliali atu le igoa o le isi foi tagata sa tetee i ai. Ioe. Ua faaloulemaga faapea manatu o nei tagata. Ia, a o le faamoemoe lava ia, ia alofagia e lo tatou atunuu o Samoa. Fea lava o le lalolagi o lo o e afio ai, ia, ma e saili malo ai i lenei vaitaimi. Alofagia le faamoemoe ia o tatou lagolago uma i ai. O le faaaliga faapitoa mo tagata Samoa i lenei atunuu. E tele lava le mau kamupani insure o lo o i ai. Ia, se i asiasi foi i lea kamupani ua taua o le FFS, First Financial Security. E ese foi ana ia faiga faavae. O lea pei ua tau faalogologo atu ua i ai nisi kamupani insure ua faapea. O le Index Universal Life le product a le company insure lea. Maua ai le living benefits ma le cash value. Ia, o mea uma e toe aapa i ai, a o e soifua pea. Seasea maua e nisi kamupani. Ioe. Ia, ae mo nisi faamatalaga, manino ma malamalama le i ai. Ia, o se taimi foi toe valaau ia le fetalaiga foi ia Mataafa o lo o taiulu lea vaega, ia mo nisi faalauiloa ua nisi update o le kamupani ua i ai i lenei vaitau. Ia ae faafesootai Ratami, fetalaiga ia Mataafa, se tamalii o le tatou atunuu ma si ona tausi, ia o lo o tulai malosi le galueaiina o le foi o le insurance lea o le First Financial Security. O le telefoni la e te maua i ai Mataafa, ia o le 971 303 4732. 971 303 4732. Ia po o Suri Fatilua i le 503 328 4649. Ia tautuana, o le tatou lava soifuaga faa-Samoa, ia e pei e le o manatu mamafa foi i lea tulaga. Ia ae ua taugata le soifuaga. E lelei lava le oo mai o le valaau a le Atua, ia a o lo o i ai se tauga o lo o mafai ona tuua ai le fanau ma aiga, ia a ua tapena a tatou faigamalaga ia i le malaga o lo o tatou lavasi uma nei i ai, aua le ola e faamamau. O nisi foi o kamupani o lo o lagolago mai o le Performance Auto Sales o le Katila, ioe, o se fale taavale i totonu o le aai o Whittier i California i Saute nei. Ia, e te maua ai, te le maua ai la se brand new car. Ua na o taavale foi lea used cars. Ia ae o lo o toe teuteuina ma faaleleia atoatoa vaega uma o le afi ma le tino, ia ua pei lava o le taavale fou foi lea. Ae but o le matuai lelei lava. Fiu e faaaoga. O le isi foi vaega taua o le auaunaga nei a le Performance Auto Sale, ia e le e latou te le amanaia ai le tagata foi lea e faaletonu ona credits. Se lava po o le a le leaga o credits, pe leai foi se credit, ia e taua lava le faaali i ai o sau bank account, ia ona manino lava lea i le susuga i le alii pule, ia o lo o i ai le tupe, ia e tatau ai ona e faamaoni i le totogiina o feagaiga, ia pe afai o le a e manatu e aumai sau taavale i ina i le Performance Auto Sale. Susuga ia Ike Manda, ia po o le alii faigaluega o lana soatau, ia le susuga ia George, i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Telefoni o le ofisa 562 659 6900. Ioe. Ia po o le telefoni feaveai o le susuga ia Ike i le numera 909 632 6561. Fesili mo Ike Manda. Ia, faatasi ai la ma le isi fale taavale lenei ua taua o le Aaron Dodge Car Dealer of Noko. Ioe. O i la e te maua i ai taavale fou, brand new cars and also used cars. O le se tasi foi o tama fanau o le tatou atunuu, ia ua faamoemoeina ma ua siitia lona tulaga ua avea ma sales consultant i totonu o le Aaron Dodge Car Dealer, ia e faafesootai pe a fia maua sau taavale. O ituaiga lelei anagata fausaga tekonolosi nei ona po o le ituaiga taavale o le Chrysler, o le Dodge, ia o le Jeep ma ituaiga o Rams. Faafesootai ane la le susuga ia Brian Vaalelei Lima i le telefoni o le 213 840 6556. 213 840 6556, ia le telefoni e faafesootai ai le susuga ia Brian Vaalelei Lima, ia mo nisi faatalatalanoaga, ia pe afai o e latalata ane i ina i le aai o Corona, ia ma pitonuu uma o lo o felatai i ina, ia pe a manaomia ia sau taavale fou e te faimalaga ai i lenei vaitau. Ia e toe faafeiloai atu i le tatou atunuu, faatoa mafuta mai o Ana Mauga, Fili Tuilau, ia, o lo o mafuta mai pea ia le susuga ia Kipeona, o Tasi Smith, o lo o faapea mai Tasi Smith, o matou aiga lea la fai uma matou submissions, ae o matou e sitiseni uma Amerika. Malo faafetai Tasi. Ioe. O le tulaga lea e tatau lava ona oooo ifo loloto i finagalo o so o se Samoa lava, ina ia lagolago ma tulei malosi. Aua e le iloa foi alavae, ia pe i ai se isi vaitaimi, ia e faapea mai ai se isi o le aiga, ia o le a ou move i Niu Sila. Ioe, ia, a o loo faigofie ona faatino ia mea. Faafetai Tasi. E le kanapisi, malo le soifua manuia, brother. Ioe, faafetai o lea ua maua atu lou faatasi mai. Ia manuia tele lenei aso i fuafuaga o feagai ai. Marcelina Brown, talofa lava, Alainuanua Moomu, ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia ma nisi o le paia o lo tatou atunuu, ua le maua atu lou faatasi mai e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lo outou mafuta mai. O lea ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 9, ia, ua se mai le faafofoga, ia, se isi foi pese lea mo le tatou mafutaga i lenei po. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it's through, without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byways, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. And sweet oh, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now the tears subside. I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not said the things he truly feels, and of the worth of one who reveals. The record shows I took the blows and did it my Ioe o faafiafiaga au vai pesu e filoi, faanofogofie ai foi outou finagalo e tusa ai o le mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Toe faafeiloai ma faatalofa atu paia o le atunuu, ia, o lo o mafuta mai. O lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 9. Ua manino i le silafia a le atunuu, o lea ua toe foi i fanua le usugafono a le Tamaitai Palemia ma nisi foi o lona auvaa na filifilia faapitoa e faatinoina le feiloaiga lona lima a le AOS po o le Atoa o Samoa i feiloaiga a Malo na lua o le atunuu. Faigamalo a Samoa Tutoatasi, ia ae tainane foi o le Faigamalo a Tutuila ma Manua i Amerika Samoa. Tonu la, o le foi a ua salalau mai tua ia tala foi mai nisi o le media o le tatou atunuu. E se pei ua tau le talitonuina ia news ia. Leaga e i ai le isi mataupu tuga lava, ua taua ia lea upu o le tuga, leaga ua leva ona fepisaina ma fetosoaina ai ia lagona ma manatu o tagata po o le fea e sao, ina ua matuai malosi le tulei mai o le taufaaleaga ma le taufaasese a le toeaina lea sa avea ma Palemia muamua o le atunuu. Ioe. O lea foi lava na iu ai ina ia tuleia mai i luga le manatu e faapea ua i ai ni tupe a Amerika Samoa ua uma ona totogi. Ua tatau o le mea muamua lea i le Tamaitai Palemia ma lana aufono o upu lava ia. O le mea muamua lea e tatau ona fai, o le o loa faatoese ma taumafai e totogi la tupe ia. I le mataupu lava lea o le 400 eka o eleele o fanua o le Malo o lo o i togitogiga. Ia lea foi la ua taape le fono lea. E ui lava ina tele ia faaliliuga ma faamatalaga i le gagana a le aufai news ia, e le i fono le Kapeneta. E le i fono le Kapeneta. E toalaitiiti lava nisi o le media o le tatou atunuu e ta te fia faalogologo lava i ai, ma pei e tau lilifa i ai se talitonu. A o le toatele, e le toatele tele, e leaga e, aemaise lava ia le isi lele o le itumalo faapalota o Vaitele, o Faleata 3. Ioe. Lea e i luga o le media, ioe. Se pe ua tau le talitonuina le tagata lea. Ta te le iloa po, ia, taatia ia, ina ne i te i foi ua ta te musu e soona lalafo i ni tala, a o le faalavelave, a palaai e fai se mea i le latou faipule lea e fai nei, lea i ai nei, ua saua tele lea faipule. A lea e nofonofo ma taliaga, na o le feepia solo le mea lea e fai. ia, e tafia maua ni news mai le talamua, o se tamaitai o Lilo Maina, ia, ma le mafine ia Leilua. Ae i ai le manatu e faufautua ma tuutuualalo atu ai Samoa i, aemaise lava le au lagolago i le faigamalo o lo o tulai mai nei. Se i onoonosai laitiiti lava, onoonosai laitiiti lava ia manatu. Tatou talia le fono a le Kapeneta po o le a se taimi o lenei vaiaso. Ia, o le faapea mai ia le Afioga i le Faatonu o taeao. O i ina la, e mapuna mai ai la tala moni. E leai, ou te leai atu i le i le i le toatasi pula. E pei e manaia lava ia te au nai tamaitai na e te aumaia, a o o le alii gale, se ua ka le iloa pe ka pe leai. Ioe. O tulaga la na, e tatau lava ona se i taofiofi laitiiti lava le faafofoga loa i ni tala, ia faalele loa se lagona. Ae e lelei lava lo tatou faatalitali o lea ua toe tatala mai le avanoa o lo tatou Palemia, le Afioga ia Fiame. O i ina tatou te maua ai le manino pe a toe amatalia a latou faatalatalanoaga ma le media lea. Ia, talosia masalo o taeao pe a uma le fonotaga a le Kapeneta, ia ona o tatou maua ai lea i le le press release lea pe afai e o taeao o le a faatino ai, ia po o le isi foi aso e sosoo ai. Malo Pula, ioe, ina ne i te i foi ua faaaloalo nai tamaitai na ai ai uli ae ia leaga o le feepia leaga o aukagavai leaga e kalapelo foi makuluku i le isi taimi. Ta le iloa po o fea e tutū ai ona aao. Leaga koa le loko ua leva ona fai se fuafuaga a le latou itumalo i le latou faipule lele e fai ma sasa i le atunuu. Ia, ae tatou onosa'i pea, o le a manino lelei taeao, ia, pe a aulia i le alofa o le Atua. Faamolemole lava, e mafai lava ona play mai se pese e faamanuia atu ai le aso soifua o si ou uso matua ia Juliana Luatau, ua atoa le 63 tausaga i le aso. Teine tuai o St Mary's, faafetai. Ua lelei, o le a faapena ona fai tasi. Ia faafetai Laki, ia ua, o le a la ua tele ia tagata e, e pei e aumai ia lo latou foi talitonuga e tau faapaleni ma nai ou foi manatu. Ioe, e leaga e faapea lava uiga mo le mea o le fee. O le vaai atu lava e tele pia i o i lai, ia, akaaka i ai ma, ia a alu atu foi ua tau leai ni mea, ia, sau i limu mai. E faapena. Ae faafetai. Tatou tilotilo i le taimi lenei. Ua le manino i le mafaufau po o gafea tonu e tatou te taua ai uiga o mea ia e tutupu i le tatou atunuu, a mea ua latalata mai se taimi e uma ai. Ae pau le tulaga lea ua manino, e faigata ona o tatou talitonuina po o afea e uma ai. Na ou faalogologo i le isi faatalanoaga foi o le toeaina lea ma lana ia lava media. Ou te taua e faapena. Leaga e seasea o tatou vaaia ia tagata ia, aemaise lava le alii lele pei e le gifoa ma lana tautala. Le galue nei le, na foi le nusipepa lena e galue ai ia le alii lena. Samoa News. Ia. O faapea le upu a le alii lenai. Ia, e fesili atu ai i lau Afioga i le tama o le atunuu. Tama o le atunuu. Tafio la e. E pei o le upu lena o le e iloa lelei ai ia i ou manatu. Newsline, faafetai Tunufono. Ioe, le alii lena o Pio Saloa ea po o ia. Ia lena, Pio Sioa. O ia lena o lo o faalagilagiina pea le tamaloa lea o le tama o le atunuu. O feagai ai si tama o se atunuu. Ka fiola ai, soli. O fea la le atunuu na e faatamā i ai lo outou tama? I lou toe aloaia lea tagata. Ae pei e toe faafoi ai i tua ou manatu i le 2001 ina ua faatoa tulai atu lava le faigamalo ana le avea foi e le faatonuga malosi ua tatau ona ta le lima i le aso ua tou fafo uma. Manu e tala pepelo ai lava ma latou mea e fai ma ae te i ua fai mai pe aisea ua faanatinati ai, safa'i lava o le a ae se i tapena lelei. Ua leva ona tatau ona o ese. Ioe. Uma loa le taimi lena, o a isi leo na o tatou faalogo i ai? Fai mai le leo na sosoo ai, e filofilo mai ai lava i le taufaaleaga ma i nisi mea, ae le i faia le Kerisimasi ua matou toe foi atu. Taimi na o saoasaoa lava le manatu foi lele o tagata, ia o a ni se i fai le Malo pe tou te iloa fai. Lalau le malelea. Ioe. O le isi lena folafolaga na muamua le aoga, fail. Tuuaia ai le mau anoano o fail o lana ia taitaiga i lana Vaega Faaupufai. Ae o lana folafolaga lena e le i mafai ona taunuu. Ua fia Kerisimasi talu mai le 2001. Ioe. A oo mai le Kerisimasi o le 2004 ua tolu ai. Na fā ai lea. Leai se mea. Tulaga la ia. A o lea lava e valea lea tamaloa ia i le Newsline. Ma fai mai le faaupuga o le tamā o le atunuu. Sole. E lelei lou toe alu e faatonutonu lelei lou mafaufau po o tulaga sao. Ae pei o le tau mafaufau atu i ai i le latou taamilosaga lea ua alu. O lea lava e pei e sasapala Niu Sila ma Ausetalia. Ioe, faafetai lava e le o i ai se manatu o Tuilaepa ma Limoni e omai i inei. Ioe. Ae o vaega ia e pei e agai i ai le manatu, o lona uiga, o lea e tumau lava le lagona. A maea le paeaiga lenei 17 e toe tulai mai latou i le paeaiga 18 e tauave le faigamalo. Tafio la ai. O lea faapea mai Paula Smith, o Pio Sioa, sa poto a o taalo i le au o la matou nuu o Vaiala. A o le taimi nei, ua matuai faavalevalea i faiga o le aoga a Sailele. O Pio lena. E sa nofo i Mulinuu. Ah. E faapea lava mo le mea o le tagata faamaualuga. O ia e alo ai le Tulafono ma ua ia manatu a o ia ua i luga ae o le Tulafono. Ioe. O le tele foi o le taimi lenei, ina ne i te i au faapea manatu o nisi i le faigamalo o lo o tulai mai, po ua tuai o le a ona fai se faaiuga. Leai e le i oo i le taimi e, i lou lava lea lagona, o lo o aumai pea e le Atua le taimi e tatou te taamimilo ai ma vaega ia. Matuaiga tofotofoga faapea. O lea lava e tatou te mafaufau agai i le Faataoto o Iesu i le tamaloa ma lana e nao atu lau galulue, master, o lea ua ola le kikāgia i totonu o le saiko. Ua silafia uma le fetalaiga ia Sekuai pea. Ola lua ai pea faapena seia oo i le taimi o le seselega. O i inā la, tatou onoonosaʻi tatou te ola faatasi ma e foliga i Titania i le taimi lenei. Aemaise lava i le toalua lea. Toeaiina lea, le pe ua salu ea le vae ma le savali. Ia ma le alii ulu popo'o le le fia kamailoa amio makagā. Ioe, kauvalea ai kamatage i lea o le grandson o le Saiga. E le kau i measina a lea foi atunuu, a lea foi itumalo ai. Tulaga la ia. Lea e i ai lo la manatu, o laua ua sili ae i ma le Tulafono. Ia se i fai ia lagona faamaualuluga. Fai lagona toe fia pai. Ia, e faigata. Leaga foi na ma... E faapea le olaga mo le tagata na amata mai i le olaga o le aiga mativa. Alu atu loa i luga i mea, ia, pogisa loa le vaai, tafili saunoa o le sao la lea. Lea la ua faatea ese i le pule faitalia a le Atua. A o lea e fafau auala leaga. A taua le anoanoai o mau tautua i le aganuu o le faa-Samoa, e le tautua e taua o le tautua pao. Ou te tuua la tagata ia i totonu o le tuaiga tautua lea, le tautua pao. A outou faafofoga i ai i ana faatalanoaga uma, e aumaia le upu lea, ia, faafetai i lo outou taumafai mai, se i faafofoga foi le atunuu i so matou taofi faa-Itu Agai. O ai le matou le e faatatau i ai lona lagona? HRPP. Ua le taua atoa fua ia nisi. Ua na o oe lava, o ou lagona. A o le vaega lena e te agaia ai le faigamalo a le atunuu. O le kaufaaleaga ma le kaumuimui. Tulaga ia. E le mafai, le mafai ona solomuli. Aisea? Leaga e faapea uiga o tagata na fafaga e o latou matua i fugo o laau. E le fafagaina ni upu. Lea ua tatou iloa, e iloa le tufanua i ona fua. Tautua pao. O mea uma ia i ai. O le tautua fia matai. Lea. Lea la e fia palemia. E tautua faaufau. E na te faaufaua ala leaga e faaseseina ai loto ma agaga o tagata, ina ia maua pea ana aumea e muli auloa ia te ia. A ua manino uma i le iloa a le atunuu. O le toatele e oo ai i tagata galulue a le Malo lea e Matagaluega o Leoleo. E ala ona muli auloa i ai, leaga sa faaaoga e le tamaloa. Ona o ni a latou foi mea piopio sa fai. Na sulu loa lea i le tamaloa lea, a o tulai mai ma uu le paoa. Ia alu o lea o le a fai atu le auala lea e sefe ai oe. Ae aua lava ne i pisa lou gutu. Tulaga lea o lea e matauina. O lea foi a ua oo ai i totonu o le faafaletui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mea ia. Leaga a manatu i ai, le tala na ave mai. O le alii lea e Minisita nei o le Matagaluega o Leoleo. Ioe, le taimi a faatoa tau foafoa ma faavae le pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa la recruit e le susuga i le Laaulialemalietoa. O le a le tali? Teena. Toe taumafai i le taimi faalua e o le tali lava e tasi. Ia, ou te le mailoa la, e pei lava na toe e taumafai i se isi taimi ae e le i mafai lava. Ou te le iloa po o a ni tali a o le iuga lava lena. E le i gauai mai e alu atu e galue mai i le. A o lea la ua foafoa le faiga pati ua uma ona lesitala ma ua ae tete'i Laauli ma i latou i le toe savalivali atu. I lou talitonuga, e ese le mafuaaga na ala ai ona toe foi. O faafiki faafiki i le amataga aisea na toe foi ai. Lea la ua toe nofo ma. Ia leaga so o se mafutaga lava e i ai lava ituaiga faapea. O lo o faapea mai le tamaitai o Fei, a o le fesili, aisea ea ua tuufau ai ma umi na faakaakaa nei ituaiga tagata e fai pea le. Ia, o le tatou fesili uma lava lena. E tatau ona faamamao la tatou tilotilo Fei. Aisea e tuu umi ai? Ona o tatou manatunatu loa lea i mea o le natura ma le foafoaga ma tau faatusatusa so tatou iloa vaivai i le finagalo o le Atua. A o lau lena faaliliuga o mea ia e tutupu nei. Tatou onosai ma faatalitali pea, e i ai lava le taimi o le Atua. Auā foi e le i malaga uma i luga ni mea leaga. O lo o i ai lava ni mea sili ona ogaoga e le i malaga i luga. Ka malaga e malaga loa i luga. No more chance loa. Tapuni le fale sio. Tulaga la na. Le tautua paʻō la lea. E tautua soifua faufau ai ma ola faufau. Tuaiga tagata faapea. Leaga e le o motu lava le fia Palemia. Ia vaai i lenei vale. Mai ane lava le faafofogaaga Samoa. Kiga iloa ua le toe sogi lana tama i le tofi Palemia e fai mai o le tama o le atunuu tainoino e. Vaega na. Ae o le soifuaga lenei tatou te ola ai. Se leai o tatou e tatau ona manino lelei le tatou vaai. Aisea lava ua saga faapenei ai? E tatau ona fai e le tagata ia e mulimulitai pea i le toeaina lenei i le fesili lena. Aisea ea ua saga faapenei ai le atunuu? Alolofa ia i le atunuu ia maua le, se i maua se mapu, se i maua se toamalie. Ua tatau ona outou silafia, o lo outou taitai lava le mafuaaga o le mea lenei. O lea e i lona lagona ma o ia e le o se tagata o ona solia se faavae. E mafua ai ona faaleaga pea ma le Malo soli faavae. E na iu ai ina le migao alu loka le falefono, soga falefono. Ia e faapea o la e alu le Fofoga Fetalai ma Talofa i tagata o le atunuu. Tauleagaina talu lenei tagata. E oo i tama fanau o le atunuu, maualuluga faailoga iu lelei mai Iunivesite ma aoga maualuluga. A o le a le tulaga ua aliali mai? Ua pule saoloko ai lenei tagata i o latou ola. Ia ona maumau ai lava lea o latou soifua, galulue soifua tautua mo le atunuu. Ae tatou onoonosai. Le a foi se faapea mai ua fai mea tuu le Malo ma le i ai lava le taimi e faaali ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E le o tutuli le faafofoga mai a le Atua i le tatou sai. Leaga e le taugofie uiga o tagata faapea. E fiu lava la ia e faaleaga, ma taumafai e saili ni auala e talepe ai le 2/3 lea ua... Ae pei o le pupula malamalama o le la i le malae. I ona uiga taulamalama, taufaaleaga, ma le ola faufau, tautua pao. Lea e taumafai ai se auala e faaleaga ai se alii o Laaulialemalietoa, ina ia talepe ai le 2/3 lea. Manino uma i le, ma ua malamalama i le atunuu. Ia lea foi lava e fafau atu nisi lagona. Lea foi e fou le faapea mai o nisi manatu e tatau ona ona faasa ma le TV a le EFKS le polokalame lea. Se alu oe e pule ni mea a lau ekalesia. O le tuu mai fua lou isu i mea a isi ekalesia e tupu ai le taei o fagu. Aua le tuufaatasia fagu leaga e taei ai. A e mafaufau i le faatutuina o faifeau o lenei ekalesia i le faamasinoga i lalo o lau taitaiga. Leai sou make i le mea lena. Ioe. Mai le galo foi lena mea. Ia o lea e tuu i le Atua, o lena ua vaai atu le faifaimalie atu lava. A o tulaga e pei ona i ai le ola taulamalama, le ola faufau, tautua pao o lenei tagata. Ia aemaise lava le ulupoo lele. O manatu foi o nisi o le atunuu e faapea e sese tagata ia e fautuaina le toeaina, a e leai. O ia. O ia. A ua atili ai lava la ina ua mafuta ma le ulu popo'o lele. Le maua atu e tagata o faatino le amio leaga i ua soona fasi ai lava e ia ia. Soona tapole ai fua e lona aao lana ia taupoe. Kua le ma. Ko i lalo a kamakange ko i lalo. E le ma se tagata faavalevalea. Ioe, tagata faamaualuga. E gau lava le sila o le faa. A o tulaga e pei ona aliali mai, e leai e, e le valea le atunuu o Samoa e toe tatala ai se tagata ua soli se tulafono na toe taitaia se atunuu. Ia, masalo lava ona o ni auala faatogafalea o le a manuia ai la tulaga ia ma toe pale mai. Ae iloa atu ai e le lalolagi, se leai e se mea o faaletonu i faiai o tagata Samoa pe afai ai koe taitai lenei tagata. A o se upu faapea o le sese o tagata o lo o fautuaina si toeaina, maumau le upu si, ioe. Aua o si toeaina, si lou matua, si teine, si ou tama, e pei o se upu faa maualuga lena e faaleoina ai le faapelepeleina e se loto o se isi o se isi. Ia le faapea mai talanoaga a nisi tamali, se o le sese o tagata o lo o fautuaina si toeaina, oh, ua tafi ola ai. Maumau ngā, aua le toe faapelepelea, aua le toe faia i ai se faaaloalo. Faaaloalo e le migao. Vaeane Samoa. O le a e tusi le lima i ni upu faatamala ma ni upu faaletonu e talafo atu e tagata. Ae gagofo nei ma lau tagata Samoa o e faakusa i se fanua le kapeli, ka, e le kapelia. Se faauta la outou i ai. Ni upu ia e tau, tau, tautala ai se tagata na aoaoina lelei e, pe afai e i ai se tama, ae i ai foi se tiga. Tulaga na. Ai nofo ma faatusa le atunuu i ia vaega. Faatusa i mea ola. Koe le le migao. A lea e mulimuli e ia nei tagata. Ia o tulaga lana. E le asa le faiva ma le masalo. Masalo nei tagata. O i latou uma ia sa soli tulafono. Ioe, e pei e faaaoga le si lena e faaali ai le maualuga o se faapelepeleina o se isi i se loto o se isi. Si ou toalua, ioe, si ou uso, si ou tuafafine, si ou atalii, faapena, si ou tama, si ou tinā. Ia, ae o le isi la uiga o le upu lena si ma, tau la ona faapagupagu i luga o le ulupoo lea ma lana tama toeaina lele. Ae avane ai la ia, ia, le foi la e taua aua o le upu tonu lava, lea e taua ai sua o povi ia e taumafai nei e faatau mai Ausetalia, ia ona fetuutuunai ai lea faapea, pe a oo ina pasia mataupu ia e Kapeneta a Faigamalo e lua, ia e faaulaula ai foi. E se faauka la i le tagata ua le matuai, pe se tagata e leai se fanau. Ua tatau lava ona i ai se fuafuaga a i latou o lo o muli auloa i ai. Alolofa i le atunuu. E a ua tou malamalama ma tou iloa, a o le vaa o mala lena e faaseseina outou. Ioe. le toeaina lea, le aumalasia, ma lana ulupoo lea ma siona aao, le ulupoo ma siona lima. Tau na faaumi faapena ia le faaumi o le igoa o le alii lea. Tamaiti o le au hands. Ia lena. Ae fiu lava la e faaleaga, a le a sa outou faafofoga i galuega a le faigamalo lea ua alu? Le a sa outou faafofoga atu i galuega le faatinoina o le infrastructure a le HRPP ma le infrastructure a le First Party i lalo o le taitaiga a le Minisita o Galuega? Matagofie. Ae mo'i lelei. Ua leva ona i talatu lava o le malae vaalele i le itu i Sisifo, ia sa aliali mai ai lava ia, ia le fale lena i apa e faaluuluu, le hanger lena sa i ai e fai ai galuega o vaalele ua faaletonu, ia ma momoe ai vaalele i aso uma. Ia lea taua nei ua leva e le toe i ai se hanger a le Malo a tatou. Ia lea la faatino uma. 10 miliona le tupe o le a faaalu. Ioe, toe extend ai mea uma o le malae vaalele. Fai ai le le regional terminal e pei ona o le a faaigoa ai. Matagofie tapenaga fou. O mea tonu la ia o galuega, ta'u mai ma le tupe e alu ai. A o a galuega ia na mita'i mai i le taimi ua mavae? Faapea mai e tautala galuega. Ioe, ke ia le kuku o galuega e le iloa po a. E tautala foi o le a ua pisapisa mai i upu ia. Transparency ma le accountability. Ae sa solomua ia te ia. Mea faalilolilo e anoanoai. A lea e pisa mai ma lalafo mai le tuuaiga i le faiga. A lea, galuega faatino ia la fai nei, la ua kau mai le afaina o le tupe galueaiina ai, 10 miliona. E oo foi la i le faaauauina o le tā molemole lea agai i le malae vaalele, e le fai a ua uma ona faamatala mai, faalauiloa mai i le atunuu. Ioe. O le tupe na avatu i le World Bank na fai ai le agai atu i le malae vaalele e tau i Saleimoa. Ia, e tulai atu le faigamalo, e tatau lava ona faaauau le malae vaalele. Ia o le tupe a le Malo, 10 miliona foi. E faautala i ai. Transparency and accountability. Lea e faalauiloa mai. A lea e tusi le lima. Ioe. E tele nai vaega taua ia o le a tatou maua i le faafouga ma le sosooina o galuega a le e oo foi la i le kako lea la. Ia. Leva e le toe i ai se kako le malae vaalele Faleolo. Fuatino Graddy, talofa. O lea foi ua faitio le ulugalii malaia lea, lea e i Sydney, fai mai o Lautimuia, Minisita o Tupe, e fia poto ma lana tautala e uiga i le tamaoaiga o Samoa. Ua, le a le upu lea? Se i faapasi lau au faamolemole. Ua ova le loto eleelea o le ulugalii lea. Ua pisa uma i uiga leaga. Ua pisia uma i uiga leaga. Ioe, ia, o le tatou faalogologo lava i ai, ma o tatou totoe i ai i ni tagata ua, ua atia e manu, e manu leaga ninii o faaosoosoga atu i la epa o la fai ai. Tulou a galuega fai a le Atua. Ia ae lalau le fia poto. E mea na e tau mai mo le mea o le tagata faavalevalea e tautala i le upu lea o le fia poto. O lona uiga na ave la, pe afai na aooga, afai na ave ia le ulugalii lea e ola matua a o iti ni aoga, ai na ave e fia valelea. E le tio a valelea. Ia. O le a se i faauma atu la si parakalafa lea ona fai lea o se isi ona ua uma le tatou taimi. E ala ona o tatou o i le aoga, o le tatou fia popoto. Ia maua le poto. E ui lava ina o tatou le maua atoatoa, e eseese lava tagata ma e ave ai le meaalofa lea o le poto. Ae na ave au e lou tama i le aoga ma le manatu ia o poto, o lona uiga e fia poto. A lea la e tau tatala i le, ia, o la e poto lau timuia aua na ave lelei e ona matua i le aoga. A tautala mai foi la i ana matafaioi ma galuega, leaga sa aoaoina ai, o la e maua ai lona poto. Ae mo le mea la o le taufaaleaga, e le tau aoaoina e se isi. Ae lelei ai tele la le tagata na alu i le aoga e fia valea. Ia, e faamalulu atu. O le a le momo tutuina i i le tatou, ia a o lea ua tilotilo atu, ua uma le tatou taimi. Faamalulu atu ai ona ua susua le tatou mataupu i le talanoa, lea foi ua matau atu i le momoli mai o outou finagalo, ae talofa. Ia ona o tatou taimi faatulagaina. Ia, ae se pese lea tatou te taumavae ai, foi mai, fai atu se matala, ia ona tatou faatofa ai lea. Saumi ʻoe laulu pe sa whabebete Te e momolina o alofaga i si au pele Alofaga saona tia mo pae lau au A o le ne ua motusia lau whaasolo Fiafiaga o le lalolagi ua fesuisuia E ae fale o le lagi o le tau afia O pona o lou agaga ma mai lau alo Ia tafaatasi maua koe le whanau. Oi funa saui se o talanoa Lou fiafia ua liu ai le faanoanoa Aua sa fai o lau mitio o le mea atoa Ivini faaloaloa ai o alala. Ua i ai le manatu o le a seu i fanua lo mavaa ma le Afioga i le Faatonu, le auaunaga o le paia o lo tatou atunuu, tainane foi uo ma paaga i le mafuta mai. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ona o le pei lava ona tautalai, lagona le faagaeetia ma le fiafia i lo outou lagolago. Ua le gata i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia o le polokalame a nai uso i Niu Sila, ia, e le gata ia i le susuga ia Eti Taualepini, fetalaiga ia Tui, fetalaiga ia Asiata, ia, o le susuga ia Leiataua Savea L. Harrington, ia, o le susuga i le aoao fesoasoani ia Matavai, ia faapea foi le fetalaiga ia Seumanu, ia ma le auaunaga a le afioga ia Fonoti i le polokalame o le Turisi Samoa i Ausetalia. Faafetai i lo outou lagolagoina o a matou auaunaga. E i ai le agalelei o le Atua ina ia maua pea lo tatou sootaga toamalie, ia e ala i sa matou auaunaga e faamalieina ai lo outou finagalo, ae tainane foi Samoa faafogafoga. A o lenei po, ia, vaimaluina outou finagalo pe afai foi ua i ai se sasi o la outou auauna i le tatou mafutaga ma tatou polokalame i lenei afiafi. Faafoi mai sou sese ma sou le atoatoa, ia, e toe fatufatu pea ma galueaiina e ala i le tatalo i le Atua ina ia alofagia le vaivai, ia, ma ia maua pea e lo tatou atunuu ma outou uma, ia se vaiaso toamalie i feau ma galuega tatou talia ai le iuga o le fonotaga a le Kapeneta i le aso a taeao, ia, ma toe tatala ai ia feiloaiga foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ma le media a lo tatou atunuu, ia, ma se i o tatou faalogologo ma outou faafofoga, ia, i le moni ma le faamaoni o nei mataupu uma e fetosoaina ai ma mamafa i loto o le au, ia, ua outou silafia. Ae o lenei po, ia agalelei le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola, pe afai o le a lalafo tino i moega, saili se malosi mo le taeao fou o muamua, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o a outou auauna masani, o Tuilaepa ma Soifuaina, e soifua ia ma ia manuia le po. Ia tafaatafi ma oe le faaga Fiafiaga o le lalolagi ua fesuisuia ai Ae faliu le lai lona tau afia afi Momoga o lou agaga ma oe lou au Ia tafaatasi ma oe o koe le faaga. Goodbye.